Hadirin, terimalah salam hormat dari Suku Gong Paseban Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Hadirin penonton dan pecinta seni yang berbahagia, pada malam hari ini, Paseban Bangli akan mempersembahkan drama gong tradisi Sancaya Era Baru dengan judul Naga Sari. Dikisahkan di Kerajaan Semara Dwipa Putra, raja sangat sedih setiap mengenang kedua orang tuanya yang dibunuh oleh Raja Rangdu Kembar. Putra Raja Semara Dwipa diselamatkan oleh Patih Werda yang sangat setia dan selalu membimbingnya hingga tumbuh dewasa dengan harapan agar kelak bisa menggantikan ayahnya menjadi raja di Semara Dwipa. Melihat kesedihan Raden Semara Winangun tersebut, Patih Werda memerintahkan abdi kerajaan agar menghibur dan mengajaknya pergi berburu di tengah hutan. Di saat perjalanan berburu, Raden Semara Winangun melihat seekor kera. Kemudian, putra raja ingin sekali memburu kera tersebut. Namun di saat kera tersebut dipanah, tiba-tiba angin yang sangat kencang menghempaskan mereka sampai jatuh di Kerajaan Windupura. Raden Semara Winangun beserta kedua abdinya tidak sadarkan diri dan tidak tahu di mana ia berada. Raden Semara Winangun merasa cemas. Siapa tahu dia terdampar di Kerajaan Rangdu Kemar dan ia pun bergegas menyamar menjadi rakyat jelata dan mengganti namanya menjadi Made Umbara. Raden Semara Winangun menyembunyikan busananya di bawah pohon kayu yang bernama Taru Naga Sari. Perjalanan Patih Anom melihat tiga orang pemuda yang lagi sedih dan kelaparan. Patih Anom sangat iba melihatnya. Kemudian Patih Anom berniat menjadikan mereka sebagai anak angkat dan menghaturkan ke puri untuk menjadi abdi kerajaan. Setelah tiba di Puri Windupura, Patih Anom memohon kepada raja agar anak angkatnya tersebut diterima sebagai abdi kerajaan. Raja Windupura sangat senang dan menerima Made Umbara sebagai abdi kerajaan. Namun, Patih Arya Bang tidak suka dengan keberadaan Made Umbara yang nantinya akan merusak siasatnya untuk menjodohkan anak Raja Rangdu Kemar dengan putri Raja Diah Adnya Suari. Dengan siasat liciknya, Arya Bang terus mencari-cari kesalahan Umbara. Di taman, Arya Bang melihat Made Umbara sedang berdua dengan putri raja. Ini dijadikan kesempatan untuk melenyapkan Made Umbara dengan cara melaporkan dengan dalih berani berbuat senonoh kepada putri raja. Mendengar laporan Patih Arya Bang, raja sangat marah dan memerintahkan Patih Anom untuk membunuh Made Umbara. Singkat cerita, Made Umbara diajak ke tengah hutan oleh Patih Anom untuk dibunuh. Namun, Putri raja menghalangi dan memohon kepada Patih Anom sebelum Made Umbara dibunuh, agar dirinya dibunuh terlebih dahulu karena putri sangat mencintai Made Umbara. Patih Anom tidak bisa berbuat apa-apa. Raja Windupura melihat dan mendengar hal tersebut. Raja memerintahkan Arya Bang untuk membunuh Made Umbara secepatnya. Pada saat akan dibunuh, Permaisuri datang dan menjelaskan bahwa Made Umbara itu adalah putra mahkota dari kerajaan Semara Dwipa. Keberadaan Made Umbara sangat berada di Windupura berkat Kera Sakti yang merupakan penjaga Windupura. Kemudian Permaisuri menunjukkan keris pusaka Semara Dwipa yang bernama Ki Nagasari. Atas petunjuk Kera Sakti yang bisa mengalahkan Arya Bang dan Raja Rangdukeman adalah pasukan Semara Dwipa Ki Nagasari. Keris yang warangkanya terbuat dari kayu nagasari sangat bertuah untuk membasmi ilmu hitam. Raja meyakini bahwa itu merupakan pusaka dari kerajaan Semara Dwipa, dan Permaisuri juga menjelaskan semua kejadian termasuk matinya putra mahkota Windupura merupakan kesaktian dari Arya Bang yang merupakan telik sandi dari kerajaan Rangdukemar yang ingin merebut kerajaan Windupura. Atas perbuatan Arya Bang, Raja meminta Patih Anom agar Arya Bang diberikan hukuman mati. Raja juga meminta Patih Werda untuk menghabisi Raja Rangdukemar dengan pusaka Semara Dwipa Ki Nagasari. Penonton dan pecinta seni yang berbahagia, bagaimanakah kelanjutan ceritanya? Marilah kita saksikan bersama penampilan Sega Gong Sancaya Era Baru persembahan Paiketan Seniman Bangli, Paseban Bangli yang sebagai Duta Kabupaten Bangli. Pelindung Sang Nyoman Sedana Arta, SE. Penanggung jawab Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Ketua Paseban John Babe. Pembina Drama Gong I Nyoman Subrata Petro. Pembina I Nengah Madiayani, Esos. Ni Wayan Sira. Pembina tabuh Ida Bagus Kartika PB. Penulis cerita Gede Yuliar Wardana, SH. Penonton dan pecinta seni yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama penampilan Drama Gong Sancaya Era Baru persembahan Paiketan Seniman Bangli, Paseban Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Ida dané para pamiarsa miwah para penonton sané banget wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, lugrayang titiang pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. pinaka panglantur sembah. Titiang saking sekaa dramaga Sanjaya Era Bado, Duta Kabupaten Bangli, ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané mangda carita. Pada darsika sané mangkin. Gumantiné suksman titiang indik pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sejasan punika. Gumantiné titiang nunas ring Ida Dané titiang sareng sami. Mangdané ngicén titiang pawarah-warah, piteket-piteket lamakané sida anggén titiang susun malih punika. Para darsika sané wangiang. Mungguing tatua carita praya katur rahina mangkin menawi sampun kawedar kasurat. Inggih punika Naga Sari. Naga Sari. Punapi dadi critané? Lén raris Ida Dané para pamiarsa sareng sami, aturang titiang nyaksiang malih apos-pos. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang ngledangin pikarsan Ida Dané titiang sareng sami. Inggih, wantah kadi apunika purwakaning atur titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang pramangsa. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Sangga sampun. Wow, amazing, luar biasa. Wow, excited banget. Wow, aduh Gusti. Beli kamen aji lelima. Beli biu mana boleh. Titiang demen dadi pragina, ajak liu nak mabalih. Yéning sakadi asapuniki, Ida dané kayun padampiak linggih. Bagus, bagus. Jegég, jegég. Yén titiang inget, nepukin atas jegég-jegég. Kaya niki, celing-celing, tiang inget kén laguné Mulan Jameela. Laguné Mulan Jameela. Kamulah makhluk Tuhan yang tercipta, yang paling seksi. Cuma kamu yang bisa membuatku selalu menjerit, au, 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 ah, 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 au, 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 ah, ah, ah. Aduh. Yéning sakadi asapuniki Ida dané, don titiang briak-briuk nonton drama, dapat tiang pastikan, dapat tiang simpulkan bahwasanya Ida dané tetep urati tur éling ring seni lan budaya Bali. Untuk nika, titiang doakan Ida dané sareng sami, kedis cangak mabulu sami, meli tipat ka Belayu. Mogi kénak Ida dané sareng sami setata séhat lan rahayu. Ngomong-ngomong masalah keajegan seni lan budaya dan kénten. Napi mawinan seni budaya ring Bali tetep ajeg? Napi mawinan? Riantukan Ida dané sareng sami tetep inget ring tetamian Ida Nak Lingsir duking nguni. Sakadi peribahasa mengatakan, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, air cucuran atap jatuhnya ke pelimbahan juga. Yang artinya, ipidan reraman iraga duweg ngigel, iraga nang bedik-bedik bisa ngigel. Ipidan bapan iraga bisa magamel, iraga nang bedik-bedik bisa gamel. Ipidan i bapa demen ngalih mitra, iraga bisa masih ngalih. Sampunang ati yang jorok, ngalih mitra, ngalih kanti, ngalih timpal. Béh, yang pedidi ngemel-mel, ngelah timpal i gulik, ija i gulik, lé. Suang awak cilik. Rikas toklak kuit cupit, kesat toklak meringin keti menyit urat topong, topong dengkek. Rok tok. Nah, kéto. Lakoné apa, Bang Anteng? Nah, ada artiné gedé candu. Aé, Raja besar Kenci, iki sanja luas melali. Luas melali. Urat gawang lidas topok. Teka diwang papas dadong. Likas toklak wés cupit. Nasné bongklak ebes kucit. Besar toklak merikit, jadi ajak ke rumah sakit. Kenci kenying borat kobong kaki beling baat manong. Ngiring tepuk tangan sareng sami, ngiring aja yang dulu yang baik. Ada cang gending-gending kadén ciliang cang. Héran cang, Kenci. Engkén? Bas bonga gending-gending. Cara ngelah dogén, Ci. Hah? Dasar ciné betawa cang. Engkén? Ketemu lacur, dini ci gendang gending. Anggo cini kurang sepet kenehé, parebusan cang ubuh luas mai kodén Badung. Iya, ada ubuh nak gending-gending sepet. Hah? Gending-gending pasti. Kodén karuan anak magending telian. Cang magending anggo cini kurang keneh cangé tawang. Mana ada magaé, magadeg ci sungsut. Sepet keneh cang. Sepet cini kéngkén. Ao. Bukané cang mara nganten sing kéto, saja cang mesra ajak kurené. Kasih mara nganten. Ao. Mesra kurenan cangé ijo di sampingé magending. Ijo, kan karena hobi ya magending tuh, ijo magending kan. Ijo magending. Angkala dadi ratu. Yang demen nampingin teli, ngayakin teli sebilang baik. Terus kéto. Kéto kasih nu demen kurenan. Demen. Oh. Begitu lantas, ah. Boduang iban cang nganten. Wis sing ngelah. Panak kuwi. Pindah ke tangan ke salon. Bas sing ngelah. Bas sing ngelah. Di magending. Di magending. Iya, gending. Lacur. Tiang numitis dadi anak eluh. Nganten mai ka umah beli mantu yo. Uling semengan kanti tengai ngumbah perabot. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sing panan tiang masegi. Ah, berubah lagu itu nih. Hah? Sing masegi. Mereka. Kanti sepanan tiang masugi. Masugi. Sugi, yo. Oh. Ada yang masegi. Masegi, itu sebenarnya. Tapi cang bangga lah kurenan kéto. Tapi kéto kurenan cang, cang bangga. Kurenan cangé duweg sajan ngalih pis. Mau genap ada. Biar kita. Duweg ngalih pis. Oh, sing luung dong. Ah. Luung. Tadi luung. Duweg ngalih pis, apa gawe, Bang? Sing. Ah, proyek koperasi. Sing. Men. Duweg kurenan cang ngalih pis. Ijo cang ajak pis makan. Kan duweg tuh. Meledak tadi kurenan kita. Duweg ngalih pis kurenan cang. Sing duweg meledak ada tuh. Ayo, tuh. Sangkana ci ini, Bu. Ini. Sing mau bunuh. Pegaén cilik. Apa gue ci? Hanya ada kawin muda. Umah ci sing ngelah. Lo tinggal walek cang ini di Gumen Badung ya orang. Umah ci sing ngelah, Bu. Jangan cang sing ngelah umah, cang nak pengelah cita-cita. Pemaluan buang kan ci. Weh, pengelah cang cita-cita. Cita-cita kan, cang. Cita-cita cang membangun pang patuh cara kabupaten-kabupaten lén. Oh. Pasti cang di Bangli orang terkenal buduh deh. Bagus. Cang pang terkenal, cang lah bangunan mewah, rumah bertingkat, cang pengelah cita-cita. Cita-cita ini. Membangun. Oh, membangun tuh bagus. Batu, ané anggon pondasi, cang mesti beli. Oh. Batu mesti beli. Semen, bias mesti beli. Bias mesti beli. Beli. Oh. Oh, apa adané? Oh, ané di luar, bagian kayu. Kayu mesti ngebah. Tukang mesti ngalih. Tukang. Itu. Jujukan, jujukan. Hah? Kalian dua asa di belah. Oke. Cai kanti peragakan sing macan ulungin. Yang ulungin cang. Men mara batu mesti beli. Oh. Oh, bias mesti. Oh, tukang mesti ngalih. Tukang mesti ngalih. Apa yang beli? Raap mesti beli. Oh, ayo membangun. Kena cang membangun. Hah? Pas ngerti munyi. Cang cita-cita cang membangun. Oh. Batu cang mesti beli. Batu mesti. meli. Bias cang besing meli. Bias besing meli. Semén masih besing meli. Waduh. Kéngkénang cang membangun. Kadénang cang makejang meli. Ternyata di ngangkét cang. Ngangkét cang. Cang besing meli, kéngkénang membangun. Berarti saya meli, oh. Ayo munyi Bangli, su. Munyi Bangli nak liu. Di Bangli terkenal dengan dialék, diantun di Bangli. Cang orang, berarti ci sing meli, yo. Oh, meli, yo. Munyin cangé kedadan ci. Oh, rugi ci, yo. Kok panten sabu rai né, yo. Mémé barong mai, yo. Oh. Siap. Siapa nih dia hijau? Yén Bangli bagian daerah Susut, Lén. Hah? Di daerah Susut. Magenjal lama, lo. Daerah Susut Kikian, Désa Kikian. Apa ada, Lén, tu? Yang kamu balik. Oh. Mau dah, ayo ya. Mending lawan nak nyakar. Mau dah, ayo ya. Kan tahu ni suku. Yén sing ada nasi, témok kawin. Lah, bin gede-gede. Yén sing ada nasi, témok dah. Tuh, ibu ke. Men dalang nasiné apa? Hah? Dalang nasiné apa? Yang di Gianyar baru lenang. Bu, beli ajengan, Bu, béné lenang. Lenang, bén. Tapi cang maan masih di daerah Kecamatan Bangli, ajengan di Pengodan. Di Pengodan. Oh. Éké to. Wabah, wabah telung putaran to, wabah ceki, wabah sing jeman ngamatiin. Adi ngamati. Wabah telung putaran ceki, wabah sing jeman ngamatiin. Adi sing jeman ngamatiin. Telung putaran ceki, wabah sing jeman ngamatiang. Oh, gitu. Wabah telung putaran ya, wabah ceki, wabah sing jeman ngamati. Oh, gitu. Yén Pengodan, Lén. Kali itu meceki. Sampiné ngelem. Ngelem. Sampiné ngelem. Iya, Bu. Wah, saya sampiné ngelem, kalahin meceki. Wah, lain ngejuk kaung. Wah, tadi sampi lain ngejuk kaung. Lain ngejuk kaung, katanya. Oh, gitu. Sampi ngelem ngejuk kaung. Bangsa raga ini raun angin kaung, nyama Bangli apa terkenal? Nyama, nyama Bangli? Oh. Nyama Bangli. Ida dané, aku ni. Ida dané sareng sami ring Bangli tapi terkenal. Loh, anak muda. Pas terlalu Pak jelek aku pikir. Padahal ibu tuh uling Gianyar, uling Buleleng, uling Tabanan, uling Karangasem, kos di Bangli. Nih, ngomong-ngomong tentang anak muda nih, ada carané anak muda di Bangli itu dadi mulih atau dadi sing. Oke. Carané, teori lagu. Teori lagu. Oh, yén pasién dadi mulih, entah sing dadi mulih. Oh, ada teori lagu. Oke, yén bu pasién yang magending. Oh, yén bu pasién yang akan mulih, mau magending. Oke, gending. Ini, entah dadi mulih, entah dadi sing. Aku masih seperti yang dulu. Yang itu sih, Pak. Sing mau mulih. Nah, kan jauh. Saya itu bodoh. Kan jauh itu bilang. Aku masih seperti yang dulu. Ya, nanti mau mulih, ya, mau mulih, ya. Ini, ini. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Nanti dia bilang, dia bilang. Élingang nyama Tabanan, nyama Buleleng, nyama Gianyar, nyama Denpasar. Kalau butuh yang pun magending kéto, kéno pun mulih. Tapi ya, kan di medsos-medsos ya, kedék dapat meningkatkan kesehatan, kedék dapat meningkatkan apa dah? Imun tubuh. Oh, imun tubuh. Tapi jangan sing percaya. Ada sing percaya. Sing percaya, kedék. Lama yang di Bangli jak siu kalau nak kedék, man. Sing sehat tuh. Sing, jak kuala sing kita senang. Kenapa belum? Yang terus lekang nyaman cang di Bangli. Nyamuk apa ada di Kabupaten Bangli, nyanan Dalmas, macam. Apa Dalmas? Dalmasa yang itu. Saya jadi lekang, ada kan kebanyakan. Oh. Rumah sakit promosi di Bangli. Oh. Rumah sakit di Bangli kalau mau berobat, silakan ke Bangli. Seperti itu. Inggih. Sing tiang, dah, jauh. Dah. Tang sing dah, jauh, mainlah. Apan ngiring Ida Dwagung Putra sing kéto ya? Ingat kalian saudara. Ingat kalian saudara ini. Apa nih lagu dari para kami? Oh. Para kompak. Ini hidup. Pang sida nampek linggih Ida Swaga Putra, lan ayah pang sida. Lah. Ring jagat Palungguh Cokor niki ring Semarang Bungkul, ketapinan dalam kapadang. Cuman Palungguh Cokor niki, tedunin titiang-titiang menawi wénten salah kaosang. Terus, terus, titiang kaosang. Dengan paman pesanget amuji ngaju mangan belah kamar jani. Mapan jelé melah masih cai ngajak duur kincak melahan. Nah, kuala gumantina bagia gelah. Di subané don gelah, laksan gelah, was pedang keon paman, sida tapak tangkil ngajeng gelah. Gumantiné suksmayang gelah. Ten sandang Palungguh Cokor Déwa maosang inggih punika, duaning sampun swadarman titiang, pamarekan ring aran Palungguh Cokor Déwa. Mangkin sampun namung wénten saran, kaosang, kaosang mangkin. Man, sekarang bagus, Man. Yén buat batin paman, ajeng sinanggan gelah. Rasukan sida yén gelah lakar mawaras. Kuala sajawanan suksma ri gumanti jahat, gumanti tiwakan gelah. Tan sandang nika sanget pikayunin dan tukang ring dija malih titiang nyinayang sedakin titiang wantah ring Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi dados masiosan pisan datuh danan Palungguh Cokor Déwa. Yén mikir tamayang titiang tan éntak adi Énten napi sujatiné? Dua bidénda gumanti sing sida pasang. Jelé kelawan yang mana? Iya nalian gelah janji sing paman. Paman kadang suba nawang. Gelah pinaka putran gedung jagat. Yén buat pambatin tanya, sebentar kena gelah. Napi dasané mawinan Palungguh Cokor Déwa? Ngandika kadi asapunika. Durus mangkin maalang-alangan menawi wénten iwang titiang matur, iwang titiang malaksana iwang. Sing jaga salah. Yén diamolina rup jagat gelah. Kabéh duwéné. Kasép yuki titiang mangkin ring ajeng Cokor Déwa. Samalih ton titiang Palungguh Cokor Déwa. Saking masué ngemangguhin dugbita. Bakti ring Ida anaké lingsir, sang maraga guru rupaka gumanti patut. Sang maraga kawitan baktiné gumanti patut. Sakémaon sampunang bos. Napi manten bos tan becik. Cokor I Déwa masih riki ring jagaté iring titiang. Gumanti sampun wénten sané kabaos catur meka. Suka, duka, lara, muang bakti. Sané sasiki gumanti karuruh kauber antuk I Panjak. Sakémaon sané malih tetiga yén dados piantuka. Mangda nénten ja panggih kita ring I Panjak, maka sados. Kémaon pinuji. Sampunang bes kadi atur titiang. Bes suka taler tan becik pamanahan. Inggih, lugra titiang Ratu Agung Manggala, madaging kadi atur pangabih kurené. Napi bes ipun kalangkung. Inggih, mangkin titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Bes sempat titiang dalam sempat. Alih. Ya. Yén bes duka, bes kadukitan dini jagaté bakal makuara lara. Lara. Larané bes bakal nemu ané madan pati. Kéto kawan. Nggih, Gusti, madaging pisan, Gusti. Inggih, mula gumanti ngisi jaros paman pisan. Walaupun tiang bes ané ngardi angan gelahé. Kémaon wilah-wilah dumun ring sajeroning anyang bau. Kéwala, tamané jani gelah marasa jenek. Rasa nyengkonin prasida lakar ngwalesang kénkén sungkan kayuné yaitu. Makin-makin dumun. Cokor I Déwa gumanti tos ring kasinatria, napi sané ulatina ring sang kabaos kasinatria. Pamrih sukerta mikang tan lipung laraning ati, I Panjak pikayunina, jagat pikayunina. Sebab gumanti atur titiang élingang pisan. Cokor I Déwa sampun nyarit kabaos nunas ajah ring sang maraga guru pangadian. Pét pradé madué, kaya wak manah lebih. Icang ring Ida I Panjak, ring ipun I Panjak. Utama kabaos. Yadnya punika kabaos. Mayadnya ring sang sesamén manusa punika kabaos jana kertih pangda dipawikan. Gumanti kersa. Buat pangubaktin paman. Teteh bawa paman. Sida gumantiné ngemain gelah. Disasat paman gumantiné ngrupakan gelah. Cara raos paman, dene lakar sura-sura. Ngéten, ngéten. Ayah titiang, urip titiang pinaka tatakan bakti ring linggih. Lugra titiang matur, Ratu Prabu Putra. Adi pangabih kurené sampunang kita kayun, mangkin oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Yan oneng Palungguh Cokor I Déwa malila cinta ring segara, titiang ngiring. Ring dija ja oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa, ring dija malih titiang ngiring. Liburan manah Ida, pasti kedukitan. Gumanti delapan presiden ngelana umbara désa, nglurus raya kanti. Inggih, tatkala ditu, gumanti gelah akan mualesang. Kain mati. Man, lalakan kalah. Gumanti ngisi cara raos. Iya, iya. Onang-onang gelah sing ada lén tuah batang. Ah, nika mangkin. Yén ning gumanti sapunika gayung inggih gumanti. Puniki parekan duwé maka kalih jaga ngaturang ayah nyarengin pamargin Palungguh. Nggih, Hyang Gusti. Mangda titiang ngalih Ida Dwagung Putra. Hei, ngiring Ida Dwagung Putra. Ada nyén apa-apa malih puan saget di jalan, di mangki, di pulang di wana, dosa. Yakin. Sampunang Palungguh Gusti seneng Ida, ring bakti titiang Ida Dwagung Putra. Sira malih titiang tunasin paglantingan ring Gusti. Sapunapi? Lan pada setia mangu. Apa patut anak? Lah, apa sebenarnya? Waning jagi maboros larasé. Ah, jani maan galang. Lila cita, refreshing. Boleh titiang ngiring Ratu. Nggih, inggih Palungguh Putra sampun siap. Taler, Palungguh Cokor Déwa sapunika, taler. Mangda yatna, ngamong-ngamong, waning ring alasé sing uning. Nanging ngening, bang saruan, takut itu wénten. Lep tengah alasé. Wah, kembali. Oke, mangkin dumun. Niki bakta gawe-gawe niki. Kalau mau gawe niki mana itu? Jadi ini dua pingetan. Yang ada, apa dah pedes? Oh. Betul kan? Tuh bajung cang tuh. Bekel cang nih. Dadong cang liang pidan nih. Tapi dan balé ini kan. Tapi ini masih. Wah, jadi punya kayu. Mangkene malah bab sida. Pemanah satu lagi. Ngiring, ngiring, ngiring. Tampek itu, tampek itu. Ini mana dulu? Pasti. Malah sang mati, lapang presiden ya. Sakit nih. Dan ini makanan titiang. Yang kajaman deh itu. Mana? Jadi itu bakal. CGP. Ini tuh. Ibu kan dulu. Ya, gitu. Aja ngomongnya. Oh, silakan. Udah cetok, ya. Alik, siapa sih, yo? Mati sih, weh, oh, itu bodoh nih, jeneng iki cara bodoh. Dia dulu, udah, udah. Jok, rokok. Rokok. Udah gede. Oh, sayang. Plastik dulu. Halo. Tiga. Ada pusing melihat, jangan ada sakit. Enggak tuh. Ada pusing melihat. Apa tuh? Ada butuh. Aduh. Kéngkén jatuh di tengah sini. Ya. Ayo, gelut nih. Ada gigitan bodohnya. Jadi gini, Lek, sing aku sekitar. Jangan nyadar itu, sing kita begini. Oh, gitu. Oh, udah. Nah. Udah, gini. Jadi. Waduh, ayo, ayo, ayo. Ada, ada, ada. Ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Apa akan nyetek, Lek? Aduh. Hah? Apa akan nyetek? Aduh. Kupingnya, Lek, kupingnya. Lek. Kupingnya. Aduh. Apa nih, Lek? Gimana? Nyaman sih, mana? Apa tuh? Ada yang iwal, iwal rasa nangka. Ah. Tidak melarang, eh. Ini kan maksudnya dia mau jadi pakai dekat. Banyak dekat. Nah, mau dong, ada jalan sih, jalan. Yang lain-lain nih, kita kacau. Makin, ini akan presiden, aduh. Saking celuk di ukuan ini. Palu mau cuma dewa, makin. Jadi, Bang, gelah lakar mas gegar. Nggih. Pada kemarin sini bener. Mana? Mana kita bisa begitu? Terus. Saya berdua. Hei, jadi sanang tanah lah. Sejauh panah ibu mantil akan mancung. Tenang, tenang, tenang. Kamu pada di. Aduh, angin gedé, aduh. Oh, gampang, gampang. Cuy, Pek! Cuy, Pek! Ah, bangun. Nah, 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 tadi, tadi. Kebenaran di mana? Ah, itu, Bang. Ah, itu. Itu, Bang, bantu saya. Bedanya. Ah, gitu. Pemuda, ah. Lu. Mati dia kita cium. Saya nggak disebar. Kerasa. Ah. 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 Weh, marah lo. Aduh. Aduh, aduh. Eh, Bapak Putra. Ampun, ampun, éling. Niki kuda niki. Kuda niki. Kuda. Oh. Tangi, ampun, tangi. éling ring angga. Ajeng apa ini? Dadi jeng. Aduh, aku buka mana jeng linu saking gedé. Pemanahan titiang. Inggih sujatiné, Paman. Kemudian dari jeng sakti kéto ojo udah nanti. Adi sepi kéné baé. Sing tawang jani panegara apa ini aja ini. Jo saja mangko sampun. Pakai sampun api aku. Ya. Sing. Gumanti di panegara umat musuh lagi di depan. Musuh irika ring Danu Luh Kemar. Nah. Ijang don, tawang ijang. Masih sing nawang, dici gumanti di panegara itu. Nah, wau kamu ada jani. Pakai sampun api. Dadi gelah rasa sangsaya. Apa buin paman ngajak gelah di rumah ngajak. Inggih. Inggih. Yén ada lantas mesen, pasti kelakar. Sayang kuangan awak, tangan gelah. Mangkin kalian tahu Cokor Déwa sampun api? Yén jani gelah nganggit. Busana Surya Rudra. Pasti ke ulah lakar ditanya wong Indonesia. Saya kali sampun itu, kaya kali Cokor Déwa. Ada yang kaya gelah. Lakar lah punya kuasa. Pang sing ada nawang. Sing ada nawang, ya. Ini bangsa kali Cokor Déwa. Tapi malih riki ring, tapi wadahan kan geni bananto. Léwétan perampok, tapi berontak. Nika, nika bisa ratu. Mangkin punapi antuk ngina bangsa. Busana kalung Cokor Déwa ten wénten. Pokoknya sini sepi, nah, sing ada. Niki busanan titiangé. Mas, aku masih ada lagi di busana. Kenapa? Sobrah. Niki pengangen titiangé, anggen. Mangda silih, kalung Cokor Déwa. Yang sing. Putraning Sang Angawara. Nah, jadi itu kan pengen sini. Sama daging tipat, daging itu. Sekitar. Nggih. Ada kan sini sih. Nggih, tetapi daging sambal. Persiapan ciri yang matang lah, kena jangan boros. Tipat nyampe. Sing aun dagangan itu, nggih. Niki pangé titiang. Yén antu mangké lasem dadong titiangé rumasan. Oh, dadong sini. Amat ke saya, dadong sini ukuran kilo. Nih, apa? Ning, ning wayang kulit asmara di Putra Mahapraja Ningrat. Dadong titiangé kaya dadong. Yén cening sing luas ka pura, da tak apa ni. Yén sing cening ka pura, da yén apa ni. Oh, yén sing ka pura, sing mati dadi anu. Oh, mati yén ka puri dadi apa? Hah? Ka puri dadi. Niki busana titiang. Saeng, awak sudra kelam busana. Kan bagus kalau untuk beli dewa dah. Yén titiang, adungan titiang. Apa niki kajian malu nggak dewa kan? Kemudian sing, bang sing gelah tetanggahan, biang mana? Niki mulai kan niki kemarin, titiang bakti terus Cokor Déwa. Apa tuh? Weh. Niki pakaian dinas titiangé. Angé, sampai angé lah. Dari pegawai sih. Hah? Dari pegawai. Pakaian dinas sekarang. Pakaian dinas, bener. Hah? Yang dinas kan pakaian dinas. Tajam udah otak. Otak komputer. Niki, angé. Wénten titiang mabesen ring Palungguh Cokor Déwa, ritatkala nganggé niki. Betul. Dadong titiang nak sapi. Leliti katak amau. Hah? Katak amau. Leliti katak amau. Amau. Dadong. Leliti katak amau. Adi soalnya. Leliti katak amau. Ini dadong cari rumah sakit. Leliti katak amau. Leliti katak amau. Oh, sing dadong. Dadong titiang nasi. Titiang. Nah, kalau dari saya lah, berumah nih. Wah, ampunang saya sur rumah puniki. Sur rumah. Nggih. Tapi bersih. Yén sur rumah, kedas pantes nih. Nek kewala dari jek ngasik. Dan lebih kayun, sur rumah. Berarti kan sur rumah, tangkal ngasik. Tapi saya nggak rumah itu. Sur rumah. Dadi uling pidan ya sing. Kalau dia makan udah kayak ini dan yang datang ke kami, sur rumah. Sing angsek. Sané mangkin niki. Tiang mani. Niki sampun wastra. Mangkin yang titiang nyerigin Palungguh Cokor Déwa. Tapi ya, kok tapi harus titiang nyerigin. Maka liwat titiang matur. Bareng nggih. Aran Palungguh Cokor Déwa. Kencos kalau. Pasti lah dalam kencos. Nah, jadi ini ya. Ini cocok nih, ini cocok. Beli, lah, beli. Beli. Nah. Beli, beli. Asmara di Putra Mahapraja di Putra. Tanah dari situ. Dadong di tiang. Nah, nggih. Mapan demen ngelanggar bangsa. Sira Madé Umbara. Madé Umbara. Nah, itu nggih. Wih, bagus masih di gunung. Aduh, bisa. Madé Umbara. Umbara. Yang ijang uang aduh. Madé, Madé, kita kurang kalau macam rewong nggak mendengar sekian ijang dua ribu ijang. Oh, kita pakai di temen rewong, oke. Sing lah, belum dulu sini. Dan ada kan PKB kan ngawal waktu di orasi. Bang ngejot ya kami prémon kata umat titiangé wong dadi ngalih pemadam kebakaran. Dengan lah. Memang mati ya. Ini, nah, ini kasih yang. Siap. Ada kayu, yén sing kelih, itu dikencak Taruna Kesari. Nggih. Jadi, belah-belah kalau kemana busana. Pasti sing ketangan, tangan gelah. Seperti itu. Benar. Sana kalau mau curi, itu kenal nih, bongkol, oh, kayu Taruna Kesari nih. Benar. Nah, dan yang suba gumanti galah lah. Kalau bolak-balik ke muka, ke koran, kalau gitu, gumanti galah. Satu ledang ayu, ini yang batang iring, terus pakai banget leh. Tumben depok ikan kabarnya sehat, ya sehat. Ikan asam urat teh mati. Lek, lek namanya. Ikan. Di si muka, Mak. Awang anak itu. Eh? Wah. Ampura, kerana lingsir, niki jauh-jauh sama di jangan. Sisi nadi keto, sini keto. Oh, oh. Oh, oh, ini dulu. Nén malu. Kena mapekak apining malu. Ngirim rumasa. Én ngirim bapa nganten ngajak dadong nyoy. Dadong ngajak ke bawah. Nana. Ngirim rumasa. Halo. Yén besing kal melang, kena raos, patut matur, aku kuwi tumben lantas tepuk kalaning jani. Apa? Dasengnya, dasengnya. Yén alih sesana sing ya menawa omah. Kéwala sesanan piye sing manut. Wah, iya. Alih adané. Mangké sapasira palungguh Ratu jero wénten mriki ring tengahing alas. Saja, Lé, karo kusumake oleh mesana apa mekenik. Oleh kenal to. Ngejengit. Oh, ngejengit. Lang-lang raga. Iso jadi manusia gitu. Rasanya kami. Pang cai tatas nawang kena sing jadelen kuat pengapi Ida Anaké Agung. Pengapi? Patih Anom manake buka mana? Anom paling Gusti. Ya, tadi gitu. Gitu. Ampura titiang Gusti. Ah, jauh titiang matur, titiang goyang, titiang, titiang, titiang. Eh, berdatang, kok. Eh, bangun. Bangun, bangun. Nah, jani kéné jawab. Rasa tumben bena dini nepukin cai. Itu masih cai ajak dadua. Pang sing cara selokané pedastan kumo. Nén adané. Uli dija mirib ada mai lantas di panepining siring jagat Widupura, apa wana sedeng bakal alih cai? Nawegang titiang Gusti, mungguing wastan titiang, titiang mawasta Wayan Tulik, asmarané Putra Maharaja Negara Segara. Titiang mawasta Putra. Ini titiang kombang-ambing bananing gedeng terus. Ada yang sampai kamu niki kelihatan unik. Makin Gusti Patih, makin titiang panegara mati niki kesejatian. Matur Gusti, duaning titiang ritatkala titiang mapara sareng nyaman titiang, Nyi Madé. Nyaman titiang itu kata Madé. Duh, aduh, jenajah si main ini. Wénten, Gusti. Sesanan si dadi juru poros, nggih. Tanpa samandana ada angin gerimis. Dan geni, titiang. Duh, apa kang cai makrana ada dini? Nggih. Men nyaman si sendiri. Punika di madan angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Ada oli-oli itu topuan. Ada angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Ini mati. Iki ada di dia. Kamu. Di bawah mati. Dek, sedang belaho jadi, Dek. Ada nak tutup lakonin. Jadi mati pemain masih dapat. Ini busana. Mamadé bener kapining Madé. Sawiréh suba nyaman Madéné matur kapining bener. Pang Madé bakas nawang nyén ada bener buka jani. Sing jadé lén wah pangapih linggih Ida Anak Agung mudaning jagat Hindu. Patih Anom, Patih Nyedi. Nah. Sing sandang Madé bakal besanget ngasorang padéwékan malu. Lah, ayo masuk dulu. Di tanggungan buka jani mawetu rasa kaparyangan. Disubané nepukin cai kita masih Madé. Pajak tetelu rasa kelaku-laku dini di peneki siring jagat Widupura. Rasa ada pengingat bapa buka jani. Yén mirib bakal nuntuk cai ajak telu agon bapa pianak kénkén mirib. Nyak mirib cai apa sing. Paduka Gusti nunduk titiang anggén pianak. Saja. Titiang sios mangkin adan titiang. Menyén adan. Gusti Kulit Asmara Putra pedaging Gusti. Kan dados Gusti titiang. Sing gitu. Anggén pianak dados Gusti. Agon bapa pianak nah itu umpama. Umpama. Wit dasar peminah bapa saja. Tresnané kapining cai ajak telu. Nyén amah. Lakar aturang bapa ring Ida Anak Agung. Ledang Ida Anak Agung, Ida Agung Lingsir pang prasida. Icén kumargi, icén tegak. Yén dadi pangayah, yén kénkén kapuh pidabdab pikayun Ida sing. Mangda polih titiang ngayah ring puri, itu sapunika. Yén sampun polih ngayah, janten polih lungsuran. Polih sing titiang lungsuran. Kéwala dol nyinyirin. Dol lungsurané malu alih. Agon dasar jani bena sawiréh apa adané jatma pangumbangan. Panglah dané madan ngertia sesana, kénkén sesanané dadi parekan, perlu bakal melajah. Oh, saja lah, dong awak mamunyi. Dong baca jauh. Titiang nak sampun bisa, titiang nak basa halus nika. Jawab niki kan boleh. Kénkén. Ida nak lingsir ngeturin pondok titiang. Mun kénten Ida nak lingsir mataken, "Wayan, boleh." Adi galak niku kuluk wayané yan, kénten baos Ida nak lingsir. Itu komunitas Ida nak lingsir. Sautin titiang. Cai lantas matur kénkén. Ledangan Ratu, asun titiang kantun madué opo. Kan ampun halus. Mas liwat kalau dengan Sing dadi. kéto, yén kéto sing ngenén sesana, pang nyak sesanané manut linggih, linggih manut sesana, nah kemudian pelantangan. Anjani gablak tutup jalan. Dadi misi nyen buka atur bibi ngarep kapining ragan. Melah saja gelah bakal mawirasi bawaning ragan bibi. Sakéwala ngiring gelah malu bibi. Jalan sama. Jalan. Nisanang bakal raosang gelah lengan buka jani, sing ada lén. Indik napi punika, Ratu Kakang Istri? Apa men lénan bibi? Kapining pariundukan gelah nyeneng di jagat Windupura. Gelah ngiring Ida Anaké Lingsir Aji kalih Ida Anaké Lingsir Igung. Yén biang monto niki kadi rasa. Pasuécan Idané kapining ragan gelah. Kadi rasa baat pesan nyen gelah nampung nyuwun pasuécan Ida Aji. Sahananing tunas gelah setata kadaging. Kéto masih bibi, parindikan jagat gelah dini di Windupura. Ipanjak makejang subakti ring linggih Ida Anaké Lingsir Bini. Sing ada bani ring linggih Ida Aji. Apan Ida Anaké Lingsir Aji nglarang ané madan darma dini di jagat. Setata Ida mikayun ipanjak ané kabiang parang bibi. Dode mawinan ipanjak makejang subakti. Pangunukan pangubaktin bibiné gelah ini. Uling gelah nualing kayang duur di pejang. Setata bibiné ngiring ragan gelah. Yén amun kadi rasa pangubaktin bibiné kapin ragan gelah. Apa men bakal amun gelah nualesan bibi? Ratu Déwa Agung Istri. Kéngkén. Yén inggih punika kayunin Cokor I Déwa tan sandang. Yén uningayang titiang ring sayang Ida Anaké Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa, punika gumanti patut pisan. Dina ya kayunin, sira wénten malih. Tan pantang Palungguh Cokor I Déwa, pinaka putri sinunggil wénten ring puri. Wantah patut Ida Anaké Lingsir sayang ring Palungguh Cokor I Déwa. Napi malih raris ring pangubaktin titiang. Tan sandang Cokor I Déwa banget pikayunin. Punika tan sangkaning Cokor I Déwa, Ida Anaké Lingsir, énggal ring titiang, kanggé titiang panyeroan saking cenik titiang mamengkul iriki, yen dados diatur titiang Ratu Déwa Agung Istri. Mangda kayang kapadem, mangda polih titiang aturang pangubakti ring Palungguh Cokor I Déwa. Ayo, titiang. Yén amun kadi rasa atur bibi, rasa bangga pesan gelah miragi bibi. Dumadak dumadak pang prasida kayang kawekar bibi setata ngiring gelah. Dumadak Ratu. Pitados masiusan. Rasa mara gelah ibu. Semengané jani gelah kapadikayang tampil ring Ida Anaké Lingsir. Apan Ida Aji kala idung gelah. Bakal wéntenang paseban ditu di puri. Pang sida gelah pada prasida tampil ditu bibi. Apa yang mirip badung di sareng paosan Ida kapining gelah? Mangda ten kasép raris Palungguh Cokor I Déwa. Mangda ten dados sué naké lingsir nyatua. Ngiring, ngiring, durusang. Yén kéto jalan ngiring gelah, Bibi. Jalan. Nawang nolih sebab. Dadi nolih berhasil. Cicak-cicak makan cainé. Apa bé kuat? Elah, elah, apa dia ngebuang urusan itu, kalah. Yén suba bisa ngomong. Yén sing nawang ya. Yén. Yén suba ya lebak. Kelincah, kelincah, dini di pecingan. Kaya petak jana, imusuh, kadi rasa, jin sétan gabang gerbit donya, rep tirep teka dungkul lawan suya. Tuh. Pinaka cihna buat wibawan Arya Bang. Dadi Lik Anom pamekas dadi pepatih marga Patih Agung dini di jagat. Yén raosang buat kakertan jagat, sing ada samén patih. Liané suba pasti agung. Agung di Widapura ada makada reti jagat. Yén cara makakurungan. Pertene naluling jenik siape? Bang amah ane luung. Ya tanang ya balon. Bocek menang ya pipis man. Ento mula daya wewengkon yo nyari bambang. Aduh, pernikahan Ida Sang Hyang Widi Jagat Déwi. Bakal ngadepang ke Paruman Agung. Apa inget tekening swadarmaning Maha Patih? Patih ngaran patih. Aduh, kita itu. Ya napuk-napuk ané kala rasa itu. Paling wah, jani mula bakal tangkil itu. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung. Angob sayuwakti titiang antenang tata danang keluarga. Panggina sakadi surya lan candra. Durus mapanjang keluarga. Rasa maibagia anaké buat sapenangkilan paman. Itu masih bau danu danu mangkin. Banyak-banyak lah di mungkur bumi. Suba ngantos. Aduh, ati patut pisan. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Lugrayang titiang mapangwantu ring linggih puniki. Nguningayang sadaging manah titiang. Salawas titiang ngiringang pamargan dening Cakrawarti ring atur ring linggih. Angob titiang. Duaning ipanjak makasami bakti ring linggih beli. Duaning beli suéca ring ipun ipanjak. Punika té mawinan kasumbung ka Janaloka gumanti beli ngamong panegara. Wikan, widagda pradnyan beli ngamong rati ring Puri Indupura, nggih. Sayuwakti pisan, Ratu Bagong, sakadi atur. Wénten subakti banyak niki ring Indupura, nénten dodo, wantah ledangan kula. Sakémaon. Dados matiosan, cakta wedanan kula. Napi sané banget kayun, napi wénten susuk ring sajeroning kayun, durus, durus. Anak ibu Déwa. Nang tegarang aku gumanti. Dadi sungsut ragané. Nang tegarang matur marang Bapak. Paman. Nini ajeng ring linggih, nini biang. Ritatkala wénten peparuman kadi mangkin. Éling titiang ring paukudan. Ketambetan titiang. Kebelogan titiang pinaka nariswari ngiringang pamargan nini ring titiang. Menawi dukan tulis. Ketiga kan beli lanang-lanang. Masaking garban titiang beli. Iwantun kaon pisan. Maka ketiga kan beli lanang-lanang séda. Nénten panjang yusa. Nénten prasida ngiringang pamargan beli ring puri, ya. Adi. Mirib sing mabinaya. Dija ya anake buka beli mriki. Wicaksana sing ada penangkil. Mula setata anaké bokok. Apa yang? Yén pada wilang-wilangé nani suba teka. Ring tengahing garba. Suba ngastani. Mamit-mamitang Guru Ratu Agung. Sampunang sané sampun lintang nika wah ring sané. Sané mangkin wénten putran Palungguh Cokor Déwa minakadi Ida Agung. Nika patut kapayunin yén punapi nika lagi ngahili kita. Nika sané. Yén pada wilang-wilangé usan anaké bokok. Méméhan suku langkung. Nyén gumanti bakal ngentos. Banyak rewertian angawuran. Dini. Kawan gumanti kapikayun. Sakadi atur pangabih linggih beli sané wau. Suécan naler Ida Sang Hyang Brahma Kawi ring padéwékan titiang. Mawastu wénten gumanti okan beli kantun nyarengin beli nyarengin titiang. Ipun Ida ring Ayodya Ambarawati. Nika manah kayu mangkin. Nunas matur sisip titiang Ratu Aji. Kalih rapi buat. Sadéréngé titiang pacang matur-atur jagat. Mangdané nénten titiang menikah wibawan aji kalih. Terus aksirin sembah pangubakti titiang aji kalih. Nih, Diah Ambarawati Déwa. Matangi Déwa. Sembah bakti Déwa sampun bakti. Suksma titiang. I Déwa bungan kayun ibuné. Sekar jagat inggih purané Déwa. Suksma pisan titiang. Nunas nugra matur sisip titiang aji. Sapunika naler ibu. Kéto masih pamit. Pamekas Ratu Aji Agung. Duaning sakadi nadak sampun yukti aji. Mangdané titiang prasida pedek tangkil ring ajeng. Ritatkala aji kalih ibu ngwéntenang paseban ring. Napi menawi wénten sarat bebaosan sané pacang katiba ring titiang. Mangdané titiang uning. Durusang tabu titiang pamecah. Rasa garjita anak. Anak mula sangkaning aji. Mangda pangga prasida nyarengin. Sing duwé. Mula sangkaning déwa tumén. Gumanti bakal ngamel jagat. Mula kuat. Matur Déwa niki aji Déwa. Doning sarat kayun Déwa niki. Titiang pacang matur sembah. Nunas nugra matur sisip titiang aji. Risapunika titiang miragi sapunapi kaucanan aji ring sikian titiang. Mawetu dados Puniki titiang madéwék istri. Mangdané prasida ngentosin linggih aji pinaka napi ring jagat sapunika aji. Aji ampurayang pisan titiang. Duaning titiang puniki madéwék istri. Samalih tamen titiangé kalangkung. Rasa nénten antuk titiang pacang ngentosin linggih aji. Napi malih titiang pacang ngamel jalan. Kadi rasa ngamong padéwékan titiang madéwék, kadi rasa durung kamanah antuk titiang. Ampurayang pisan titiang, titiang nénten. Titiang. Makanya kéto Déwa mapamatur ring linggih aji Déwané. Yadiastu té Déwa maraga istri. Doning Déwa putri sinunggal dini di Pura Indupura. Sepatutnyané mula Déwa ngamong jagat lan panugrahan. Yén I Déwa ngraosang parindikan I Déwa belog, nampak I Déwa, ada ajin I Déwa. Ada pangabih linggih I Déwané, ada panyeroan I Déwané, lakar nyarengin ragan I Déwané. Patut, patut pisan Ratu Agung, sampunang ajerih, yén sampun nunut titah. Ring sapunapi Ida Yana. Patut, inggih. Napi malih raris Ida Yana mangku istri. Yéning amawura patut kadampingin lanang. Yén istri kadampingin lanang. Yéning lanang kadampingin istri. Sakadi pangejuh panyeroan. Patut pisan. Tatkala Ida Déwa Agung Istri jangka nyenak agung ngriki ring patut kasanding. Sampunang lali Palungguh Cokor Déwa. Duk asasih sané sampun titah wénten pasemetonan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Wangku Kembar, matur séwala patra madaging lamahan. Niki sampun panuaya becik pisan ya sekali. Oh, Sakadi wacana lagi nih, Déwa. Ada gumanti séwala patra panglamar, tedun mai ka Puri Indopura. Putran Prabu Rangdu kemarin dengan sang raja Déwa ini. Nah, kénkén Déwa. Nah, kénkén Déwa. Ih, nih. Ya. Nunas karana sinampura manah ati pamarintah RW atas sampun antuk titiang nunas mangda prasida titiang tangkil ring panjaban Cokor Déwa mawéntenan paruman. Kémaon kadi mangkin kasép titiang tangkil, titiang nunas karana sinampura ring Cokor Déwa Ratu Agung. Hah? Ini titiang. Yén amun dadi sumeken anak iki. Dina jani sing ada lén mulut waktu paruman. Dong tekaning teka. Paruman. Paruman. Tur mani ngajak-ajak. Nyén sujatiné. Nah, sekarang paman. Nah, suba titiang ring Cokor Déwa. Wénten nili cita kadi mangkin titiang kasép mangkin ring ajeng. Mawiwit sangkaning titiang taler ngamargiang sesanan titiang dados pangabih, pangabih inggih Cokor Déwa. Parikanjekan titiang masesleh nyelehin wewidangan jagat Rewirika ring puniki siring asapunika. Samalih raris pangutang titiang puniki. Wénten jatma sedek ipun kalarang-larang kakanan antuk sangsara, mawetu raris manah titiangé. Kapariangan nuduk kawéntenanipun kadi mangkin ayah aturang titiang ring Cokor Déwa, sareng anggénipun parekan kadi sapunika. Wah! Liu cai ngatua. Bisa ai kénkén titah ya. Suba bulan, kalada paruman agung. Kéné mikas kami. Ayo, nugraha Ratu Agung titiang kasih. Wéh, dong tekaning teka, teka seduri cai tangkil, ngajak gelemo teka. Ulian marasa, gelemo kalara-lara, duduk cai ajak ka puri. Oh, mirip bebek. Ulun cai misi baas. Liu bilik déwa sida cainé. Cai nawang. Yang nyebak aukud pijet pada kaya. Witing apa? Witing subatin makanan itu. Dong tekaning. Lah, dek adi. Jelas. Kamu kaca dai. Leonardo, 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 Leonardo. Olasin sekadi sesama tiang. Tapi malih raris. Dikala mamangguh padiaparan. Bangkang bocor tiang nunas. Paika niki, mangda dados paminan nang kedih. Bocor tiang atur sekadi sane. Iano melih yén pét pradé ngaturang jatma panjak sengsara, mantuk ring linggih Ida Anaké Agung nika. Nang tiang matakon, sesanan Ida Sang Nata Ratu ngertiang jagat, pawengku kawéntenané panjak, yén pét pradé ada panjak sengsara, cara lédang Ida pacang ngicénin pangayuh, ngicénin pica, mangda kerti, rahayu, kerta. Diajeng linggih Ida Beli, diajeng paseban, kéné pelaksanaan paman. Paman maka datang ngeredang linggih Ida Beli, aku pinaka tedong jaga. Sugra, sugra, Ratu, boya wénten manah titiang nyemorang adi linggih Kori Déwa. Napi malih kadi mangkin wénten iriki ring pasamuan agung, gumanti mawit sangkaning manah titiang bakti ring linggih Kori Déwa, rauh taler bakti titiang, titiang bakti asapunika. Ratu Beli. Dongeng beli gumanti tedong jagat iriki. Sepatutnyané beli memang kéné pasti bicara di puniki. Oh? Ya, gelah anak ratu. Pekudang banyak suku ané keterima. Luar-luar sekali. Pengadung resiko taman. Yono kéné. Agung itu masih anom. Permisi, alhamdulillah, kéngkén parisolah. Mangdané nénten weruh ring rupa, tan weruh ring aran. Takéné gumanti riin. Sapa sira gumanti panjak sané tata ring ipun pangabih linggih mriki? Lan tegawan mati. Mamitang nugra matur sisip titiang. Dini ajeng, sadurung titiang pacang matur, sebab bakul titiang. Mangda nénten pawiwinan saking titiang, reget kawibawan Palungguh Cokor, tur maning mangakang ucap kumawa saking titiang. Aksi sebab bakul. Yukti, titiang puniki wantah parekan Palungguh Cokor Déwa, mawit saking puniki sira. Wénten titiang kalaku-laku, riset titiang pacang maboros ring wana, tanpa samandana angin ngelinus, tur maning ngampehang padéwékan titiang, wastu wénten ring padéwékan ini. Dados wénten pangabih ini. Untuk sida titiang, tur maning ngaturang sida titiang, mangda prasida nunas jati pamarekan Ida. Asumati punika. Dongeng kadi untung utama Ida Beli Agung pinaka tedong jagat. Ida gumanti suéca kapining panjak. Dini pada di puri Nagara. Mareresik di Karang Keputren, adéna. Dados Palungguh Kori Déwa. sampun mapajar ring ipun sira Yombara. Jaga ayah bersih. Indayang kayu kayu ini. Ipun yang manyar. Mangkat saking punika sirik. Dados sampun Palungguh Cokor Déwa. Witarang mangda ngayah bersih. Yang sekali titiang. Pinaka bakal pakai diri-diri hidup. Juga titiang datang setuju. Jangan setuju. Beli sing setuju yén pét pradé Patih Umbara ngayah maresik ditu di taman. Sing setuju. Yén beli sing setuju, ngiring beli nyak bakal maresik ditu di taman. Beli ngiring lakar maresikin ke tamanané, kéto nyak. Lah, ada kai mau aja. Suba agung pinaka pangandel-andel. Yang mas pangandel-andel. Yang jahat. Itu mas. Senang. Yén kadi asapunika runtuh pawacanan Cokor Déwa, sodaning titiang dados pangabdi linggih, sayaga titiang jaga mikén ipun piteket-piteket, mangda prasida ngayah bersih diri ring petamanan. Nah, anu jani, wah, madu nunas paica, bersih sepuh. Inggih, déning kadi asapunika, durus Cokor Déwa majantosan ring puri. Durus, nggih. Hai, kenyang nyai, raja. Mara ngomong nih, mara ngomong. Iki cara sapuan ringsan. Rasa yén di tanggungan luka jani. Rasa pepelek mirip peminah belié. Apan ada I Madé Umbara ulian tiang aturang linggih Ida Anaké Agung Désa. Mirip beli sing cumpu, mirip beli mula sing demen, kéwala kéné. Yén tingkah dadi pangabih, tingkah dadi patih, kénkén titah Ida Anaké Agung, so kanggoang tunas, pisan ibu yén dadi pangabih, nah. Do ibu nyapa padi agung. Siap! Suba padrekah di Winupura. Yanut pinaka lontar majalan, kéwala dek lalu dah. Sai pang nawang, Mbok. Yan cara matajén, cara magocék aja. Duh, duh, aja waké kalah, sampai waké sing kalah. Kalah. Cara satuan beli usang. Yan nom kelotah cara lontar majalan di marga. Wit sedemen yan nom melajah, mula ané saja pelajahi yan nom. Cara satuan beli jani melahang pesan, mirip beli suba liu ngelah wadah, isinin pesan wadah beli aja pemenang. Nah, jadi astun beli sing tunggu. Menang pemenangnya alih di kalahin suka malu siapa di bilang. Dua saja. Dua lagi duit mesti pesan lagi. Iya, cara cai, karma pala. Kéwala yén waké pala karma jangan nak waké. Angkara karma pala, magaé cai malu, anu deka hasil. Iya, dia tuh leh. Hasil itu leh malu, baru magaé. Oh. Kénkén, ayo. Mapineh bakal ngalih dané madan pala karma. Ngalih dané madan hasil, ngalih dané madan buah. Mara beli malaksana kéwala belang itu ngatur peminah. Tunasang dini di bumi, dija ada perah, perah cara dija apa beli. Ulian sing taén mula, ulian sing taén anem, lakar ngalih buah, ngalih buah, itu yang beli. Bantes mara meniano. Nangkin nungkul di ayo bang. Ning maduna. Kadi rasa lawat ayo bangkit penyelawatan sing ada anak bani. Dong tekaning teka, tulih cek yano. Eh, dong. Antos maduna. Pang pada-pada melebang uli di laca-laca, pang pada-pada pesu kawisésan cainé. Pang pada-pada pesu. Kandang cainé. Antos jadi kéngkén bakal belek. Jalan-jalan ke pasar. Di pasar ada sekuteng. Kenalin gue Cebar, pemuda paling ganteng. Drama gong menyala wi. Kita sebagai generasi muda akan tetap melestarikan drama gong yén ada malih. Mesti ada malih, yuk yang igal. Ya, matur suksma niki ring pemerintah Provinsi Bali sampun setiap tahun menyelenggarakan drama gong. Tepuk tangan dumun ring pemerintah. Titiang duta saking Bangli, sira uning ida dané titiang niki sané nonton, polih lewat ring Bangli, élingang simpang ring rumah titiangé. Ciri-ciri rumah tiang di Bangli, aduh, olih. Wénten rumah sakit jiwa. Pasti to. Dauh to, wénten umah tegeh, maukir, mapranda, beténé misi ngrasung mobil. Ampunang rika tamian. Umah tiang ngawang didik, srek. Bebas dilebet, uli kaja dadi, uli kelod dadi, uli kangin dadi, uli kauh dadi. Umah tiang sing misi tembok. Ning lah nyamu idolir ijo lakuné. Nir! Nir! Wih, sungguh luar biasa. Penonton dini jani betul-betul melestarikan adat seni dan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Mangku Sama. Jauh. Ring Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan PKB yang 46. Jauh. Cang bangga hidup di Bali. Ané ngranang bangga. Karena Bali sudah terkenal di internasional, bukan nasional lagi. Oh. Apa ngranang terkenal? Apa ngranang? Karena taksu jagat Bali. Karena taksu jagat Bali. Makané cang ajak cingi deh, melang nyaga taksu jagat Bali. Hah? Kéngkén carané? Kéngkén carané? Apa tema PKB? Apa tema PKB? Jana Kerti. Jana Kerti. Meningkatkan sumber daya manusia yang berkualitas. likas. Makané Ratu semeton Bali, titiang nunas ngiring saling menyayangi, ngiring saling menghormati. Sampunang jantak jontok sareng semeton Bali. Yén ampun Ratu ngidang bersatu, akan muncul sebuah kekuatan, the power of Bali. Itulah Bali sesungguhnya. Sesungguhnya. Aja. Saja pang tawang ci. Awanan cang matakon, nyén paling kuat, nyén paling sibuk di guminé? Jelas nak muani. Hah? Nak muani. Sing. Adi sing. Yén cang ané paling kuat, nak luh. Adi kéto. Ci dot bukti. Au. Awanan cang bani ngorang kéto. Au. Coba ci ngelagain jumah ci. Ah, iya, iya. Karya umpami. Au. Ada Galungan. Galungan. Pasti nak luh ané sibuk. Semengan jam 4 babangun, yén ci nu pules. Contoh cang ngelah kurenan jumah. Inggih, Duk. Ada karya, odalan di Pura Puseh. Oh, inggih, inggih. Di Pura Puseh, wah. Oh, odalan bela bulan dan jani masih sibuk. Adi sibuk? Iya, malah perkumpulan, Bang Tawang ci. Perkumpulan apa? Yang di désa-désa, di banjar-banjar ada perkumpulan. Perkumpulan apa? Iya, nak luh madan PKK. PKK. Tuh masih sibuk. Tawang ci arti PKK. Apa tuh PKK? PKK. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK. Persatuan Kamen dan Kebaya. Tuh, kurenan cangé. Inggih. Curhat ampura di cang curhat. Inggih. Cang lah kurenan. Oh. Odalan di Pura Dalem. Oh. Bena bulan odalan. Inggih, Duk. Uling jani masih sibuk. Eh, beli, beli, jumah ngoyong. Luh kejo ke balé banjar, ujang masikut baju. Wéh, ke balé banjar sikut baju. Mun nak PKK ngurusan baju, setelan gén. Begitu? Banyak hari khas, kan? Oh, iya. Oi, odalan jani pisagan cang umah belum-belum. Oh, iya. Beli tuh tembok kan, tengok kéné. Eh, mémé Nila, mémé Nila, banyakan baju kan angga. Lémés umurné. Begitu? Masaut pada kan. Eh, mémé Nila, ada baju putih angga. Wih. Itu ben mandi nih, ben di mana saya? Hah? Ini misalkan candang minum. Iya. Eh, mémé Nila, mémé Nila, jani di mana sih baju kan angga? Masaut pada kan. Iya. Ada putih. Udah terus putih. Bayangkan tuh. Iya. Odalan 4 hari, Hah? Lah warnanya putih berubah jadi coklat. Ganti, oke. Dogén ngerasa dalam ojek, adi ganti, kurang jangan adi mangku. Coba putih kan cekel adi. Sangkan awak lacur sih, pebediknya nutur. Bah, sing kéto. Jangan mendukung. Karena cang sayang aja kurenan. Hah? Karena berat lalu nama gaé. Adi? Makanya dukung cang tuh. Kan sing dadi macam-macam sayangnya cing lah kurenan. Makanya nak luh. Hah? Nak istri. Nganten. Nganten. Subuh madué hukum, ngelah pianak, Hah? kadang seorang ibu. Seorang ibu. Ibu. Ibu apa artinya ibu? I, B, U. I. I insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Dia hormatin léklék sing beliang setelan. Mau cicing, cing. Awak lacur, cing. Pebediknya nutur. Woi. Jajin sugih sing kaé nutur. Nyén sing nawang di Bangli, jot paling sugih kok. Woi. Eh, gigi sing geus kenyat keluar petes ya. Jati, jati ratu dedanen titiang maka sareng sami niki nyaman titiang di Bangli paling sugih. Pas. Umahné matingkat telu. Pasti. Sidur. Hah? Umah tabuan. Betenan kali sasuan. Si betén umah céléng itu boya pules. Biasa ajak céléng pules. Inggih. Maro bangun cang borong bagus kan kunci deh. Adi ya. Terus, terus, terus. Tapi kan tugas kita masaut cicingnya di sampingnya. Inggih. Aing, aing, aing. Ci, cicing panawang ci. Woi. Makan anak sugih to. Oh. Cang kereng sama bé cicing panas rasa cangé. Wah, kalau gua cangé barak udah lebihan bé cicing nih. Wah. Pang tawang ci. Enggen. Cang pang flu wae ini mengganti makanan. Wah. Iya nak sugih pang flu makan. Ah. Mengganti makanan. Oh, pang tawang ci semengan. Semengan apa makannya? Bé guling. Wah. Tengah ino. Bé kambing. Woi, sanyo. Bé cicing. Bener. Anget. Sing cara cium. Enggak. Semengan gerang. Woi. Tengahi gerang. Wis. Ditu gerah. Oh. Sing lapis magerengan ci. Wih, sombongé. Again. Nah, cang matakon kén ci. Apa takon lagi? Yén ci semeng apa makanané? Bé guling. Sanja tengaina? Bé kambing. Sanja? Bé cicing. Udah ngukud ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkénang ngamah cicing ukud-ukudan. Kita koro bunguté. Men? Nganggon porsi dong. Oh, nganggon porsian. Au. Yén satu porsi? 10 tusuk. Dua porsi? 20 tusuk. Wah. Sombong nyaman dia ngomong. Cai mara ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengé apa? Gerang. Tengaina? Gerang. Sanja? Gerang. Udah ngukud cang ngamah gerang. Ci pada katéhan ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Yén gerang cang dua kampil idang ngamah. Batas gerang lé. Yén cicing ngamah ukudan sing cekolo bunguté. Cicing ci. Ci wanén-wanén kén cang. Kok kéngkén né? Cang préman né. Oh. Ci ngendah-ngendah ya cang. Jak cak-cak bolon sih. Wéh, kéngkén. Aduh, préman kok kéné? Kéngkén. Mémé ratu. Yén préman awakné gedé sing jeg berag kok kéné prémané. Sing dadi pegedénin bodi, bodi gedé, otak nol sing kanggo. Mun cang cenik pegedénin bodi, cicing. Hei. Préman. Harus gitu. Nertel cicing. Oh, ci préman. Préman. Eh, sombong ci. Yén saja ci préman. Kéngkén. Tuni ajak luas cang mai ke center. Hah? Kang Igal, sama ngajak cang singgah meli lodék. Hah? Ci ngomong kéné, "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do lalah anu. Préman apa sing bani kén lalah? Hah? Yén saja ci préman wani. "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do jang ngéné gedang, do jang ngéné poh, do jang ngéné manah, tabiogén. Mara préman wani. Tusing lodék adané to. Apa adané? Sambel ngulik adané. Cici. Aja niki jeg sombong kan. Dibi. Ini. Ajak kan ngigel ke Karangasem, Ci. Hah, ini. Adi kadi dua lawah, onyang dengkek ci got ini. Aduh, sing dengkek to. Menapa? Cang udah. Dengkek ora sih? Aduh, dan ada, jangan dengkek. Weh, weh. Udah, cang tuh. Senep pasang. Préman biasa senep. Biasa. Nah, cang percaya. Nah, tes lagi nah. Oke. Yén saja ci préman. Hah? Préman, jani ada gang cenik. Gang cenik. Oh, ampura agak kotor nih kidik. Ada tain cicing. Hah? Kéngkén prémané majalan. Prémané? Oh, di gang cenik nih, sing ada jalan tuh. Hah? Oh, ada tai. Adi sih gedé. Gedé sih. Ngaku kan préman. Hah? Masa ai cicing keliling di penjara jejak préman jak tai nah. Men, men, kéngkén sebenarnya. Yén saja préman sing makeliang gitu. Mesti dadi makeliang. Ah. Nah, udah mulai nih, Bu. Nah. Oi. Wah, ada kayak cicing, ada gini, waduh. Cicing, cicing. Nyak mesti boloné. Sing nyak minggir, kayak cicing. Aduh. Aduh. Minggir. Ternyata préman buduh. Aduh. Pun awak kayak cicing tadi jak-jak tadi. Mun kéngkén sebenarnya. Mun jejak beli. Sing jejak beli. Mémé Ratu ngaku ke préman. Nah, yén ci saja sekat, yén ada tai cicing ci nyangdung. Yé. Ci, wah. Sing. Lobo di sana. Ci, idang malih ka préman. Préman. Wah, préman tai cicing. Tadi kan lo lagi. Ci, ci ya gewer ya ketimpal. Enggak nih. Awak kuali sama polisi sing nyak. Oke, sih. Kéngkén cang aliang polisi, maling sing taén aliang polisi, ding. Ya modal-modal, ding. Keluarga cini kan, bapak cini polisi. Oh. Mémén ci polwan, kaki ci polisi. Ci aliang polisi sih, nah. Ya, kamu ci, ujang cang aliang polisi. Kemana sing taén? Ada kocok-kocok sing taén, ci mau bangsat, ci. Sing maksudnya dia mau dari Kopassus. Oh, aliang angka, kan kita lagi ngomong, aliang polisi, bungut ci né. Aduh, maksudnya. Ah, buruk, prémané beli, Dik. Aduh, tuh aliang polisi. Ih, kan cagé, awak ci jeneng cara bedudo. Oh, maru bedudo, jelék bedudo né. Jelék, yén bedudo. Kéngkén bedudo né. Hidup di kotoré, makan di kotoré. Oh, bedudo né hidup di kotoré, makan di kotoré. Di kotoré. Oh. Yén cang. Kéngkén. Persis. Cara apa? Yén ci yang ngidang hidup, pang cara nulat yo i nyawan. Nyén nyawan. Hidup di bungané. Oh. Ngamah di apa adané? Iya, di bungané. Di bungané. Oh. Yén cang bedudo, hah? Tongos di kotoré, hidup di kotor. Yén ci dadi nyawan, hah? Tongos di bungané, hidup di maduné. Hah? Tapi ci engsap. Nggih. Jit ci né mesti racun. Ternyata cai lain di mulut, lain di hati. Makanya zaman jani hati-hati ci ngomong. Nggih. Lantaran mulutmu badan binasa, hah? Mulutmu harimaumu. Mulutku pengit. Woi, manduman pengit kan préman. Sangka ci hati-hati ci ngomong. Nggih. Yén bedudo ngelah presiden. Oh, wih. Lah presiden. Hah? Nggih. Bojong ngelah presiden. Hah? Brero ngelah presiden. Wih, yén bedudo nyén presiden. Nano biru. Yén bojong. Bojong, hah? Rai Peni. Yén brero? Dako Sidan. Amah kejelekan bedudo né. Paling den préman sing ngelah presiden. Itu penyanyi itu ya. Aduh deh. Jadi gini, Lin. Enggak, ah, tangkil jadi. Nyén. Tangkil ke puri. Oh. Jadi. Cang tangkil ke puri. Hah? Yén cang tangkil ke puri bahaya né. Jadi kéngkén masalahnya. Kéné unduké. Hah? Bumi semengan. Semengan. Ida Dwagung Gedé. Hah? Ngruntuhang bocana. Oke. Lir, lir. Jani cai bersih-bersih ke gedong gelahé. Tuh bocah sedeng mabersih-bersih, duur méja ada pipis korblah bakat jemak cang. Uliang lagi uliang. Kéngkénang uliang belah belanjaan cang. Oh, belanjaan ci. Oh. Jani tuh cang berpikir kéngkén carané pang sing cang kaduken. Hah? Kéngkén cang lah itu. Cing lah itu. Ah, oyong nih jadi. Tulungin cang nah. Nah, pokoknya yang dot selamat, oyong nih. Nah. Oyong nih. Nah, nah. Selamat. Eh, mabangsat ci yo. Iki? Cang perlu péh tadi bang ci saput tadi. Dot selamat apa sih? Dot. Udah munyin cang, eh. Kéngkén tuh. Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh bayi. Wayah kotor kéné. Dot selamat apa sih? Dot selamat tuh, cang. Udah munyin cang, eh. Nah, udah. Yang penting cang selamat. Ini, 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 ini. Ayo. Ini lu anget, anget. Ijo dianget, onya anget ini. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Melajah ngeling. Misi nak bayi nih. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi jalu bulu galak gitu. Dot selamat apa sih? Latihan ngeling ulang ya. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Latihan ngeling. Enggak, enggak. Ini yang ngeling. Oh. Pusing ling bayi no. Nuling ai bayi. Cicing sih. Boleh, boleh. Medem ning, medem ning. Ning, ning, medem ning. Nah. Ini dulu. Udah lah kalau dolir. Gelah ngalih dolir, dija dolir. Yang tenunin tuh. Bukan yang dolir sing nepuk ya. Kan cing aja dolir wai-wai. Ampun ya dia mangkin dan nepuk ya. Saya nepuk aja dolir. Dan nepuk. Jelema bangsat di dolir itu. Napi tuh? Orin gelah mau bersih-bersih di pekoleman gelahé. Bener? Ada pipis robelah di duur méja, eh. Nggih. Maling aja yo. Wah, niku nak mula tukang amah tuh. Pipis sandal dia apa kok? Tegur tuh. Ya jak-jak nih, Bos. Jangan nambah-nambah sandal itu, Lin. Nggih, taruh gulung niku. Sing nambah pipis, nambah sandal. Dija ya? Dan unik ya. Sing nembok dolir. Buk, dukul mampu dia. Biin sing lah panak. Tuh tiang lah panak. Men? Kurenan tiang, eh. Ya tiang sih wah ngumpul dogén. Oh, sing cing lah panak. Nah. Kuren cing lah panak. Bener. Men nyén ngaé. Ya. Cing ngaé. Sing panak, Ci. Niki. Adi. Eh, napi? Adi kéné jeneng panak, Ci, lah. Niki lekad prematur. Lekad membot niki. Lekad prematur. Nggih, nggih. Menapa, Bang? Napi dan niki ya gesik manten. Panak, Ci, Bang, Ci, ya gesik. Nggih, nggih. Lahir prematur. Nggih. Ya gesik, Bang, Ci. Nggih. Bas pongah. Kemudian rong lapis api angin. Wah. Ci sing matolihan, nggih. Dija ci mamarekan? Niki ya, Bu. Ngelah raja sugih. Rajané dong, Bu, sugih, tiang lacur. Liak barak cié. Sing lah bungut cié akan mapetel. Lah, sing lah, piye? Lemah-lemah maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi parekan sing idang beli susu matur kén gelah. Oton purun ya. Ratu Dwagung tiang teng lapis beliang susu kéto abaté. Sebenarnya rajané ngerti. Betawa banyak lacur sumbangin. Oh, harusnya rajané ngerti. Dia masa kian ada kamu ada kuluk galak, guru dia. Oh, harus rajané dia ngerti. Nggih. Yang rajané terus ngerti. Terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu, ya paling Betara. Betul kan raja sing Betara. Kita ngomong Betara, mau Betara tepuk. Mangkin ampunang ya, Dona Rao. Melang matur bungut ci kén gelah. Nggih, dados mangkin tunas ya, beli susu. Wis. Raja sugih. Né mare ikan melele, ikan mujair, sing berkele-kele, cair. Mantap. Wéh, suksma. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Kéto nak dadi raja. Bang sing hanya sekedar kata-kata tapi langsung terlaksana. Nggih, suksma. Lamun ku panaje. Nggih, nggih. Gelah kang ngalih dolir. Nggih, durus. Yang tepuk matane dolir. Nggih. Kalama. Durus, durus. Dojo matan dolir. Nggih. Matan pinang saya mah gelah. Nggih, durus. Bang. Wéh. Adi kéweh dadi kéné. Lang, lang. Lang. Ah, répot, Sen. Otak komputer cepat habis. Ternyata dua preman nih. Preman do aja ini, Pak. Apa yang cicing jejek aling pis. Nah, apa né, Lé? Pis. Udah deh. Kurlah otak komputer. Dum yuk, dum. Oh. Adi séket. Apa cing lah idé tanpa dukungan kan sing idang laksana idé cing né. Harus bareng bagi né patuh. Oh. Né kéné carané, ah kéné carané. Tenang ki. Kéné carané. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Dan kan kéweh ngedum, hah? PC korblah. Hah? Coba ci lu misi. Ini gisi. Ini cilap pancang lu nah. Paman. Nggih. Ini carané. Hah? Ini kan séket. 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 Korblah. Korblah. Ci séket. Cang séket. Mendung bensin. Séket dum. Ci lain. Cang lain. Kan aman tuh. Belum benar nih. Waduh, belum benar. Wih, dua ci ngedum, eh. Asal cang masalah ngedum, oké, ci. Men salah ngalih pis kan cang ngedum-ngedum, eh. Gimana, Bu? Bu? Eh. Nah, Bi. Bi, carané. Bi, Bi, Bi. Né paman nang 3 juta. Nina bobo. Nina bobo. Ah, pang pas, eh. Hah? Seret radio no. Tadi gua kenalin. Sing ngaba kéné. Tapi, kan ada bau noleh. Dia noleh. Sing ada lewat iki. Kéweh saja alih jelema dadi alih ké sing ada. Di sing alih ké inep nengok matané. Dija ya? Kan ning dia nunggu ngempu. Sing ngidang masalin ci ngempu, kurenan ci ngempu. Ya? Kurenan ci ora ngempu. Napi niki baru ngenceh. Niki tiah banyu minum. Sandal. Ya. Tapi ini mau bading sandal panas ci. Wah, bisa sing kéto sandal. Nah, ini dulu ya, Bos, bading aja, Bos. Wah, gelah raja, orin ci madingang sandal. Men tiang ngempu kéné madingang. Yén lebar sih ulung panak tiang. Bang, ulung masih panak, jenengné cara panak memang bangké. Madingang, Bos. Adi panak ci misi masaput poléng. Kan itu tapehné lho, Bapak. Madingang, Bos. Adi cara sandal gelah. Nyak masih raja madingang sandal. Cicing, cing. Izin oleh. Kan uning. Cing ke sebut. Dia angger anu rumen gelem ngotonin dia. Kengken? Ngotonin dia men gelem. Di pidan sing ngotonin? Men gelem. Man kena cing kengken. Akéh nih gon lasar 3 juta bilang. Oh, yang ngotonin telah 3 juta. Iya, iya. Man kena cing kengken. Mangkin sih tiang nunas malih mangkin 3 juta, Bang Prangga, anu panak ya. Gampang. Ci kang ngotonin. Nggih, nggih. Prabéa kira-kira telah 3 juta. Nggih. Nagih kén gelah. Nggih. Men dudan ci ngaé panak ci ngudiang sing matari kén gelah. Ngudiang ngaé panak matari. Cilik kupingé wani. Dadi jak di janjane kén ci pedidi. Di kéweh-kéweh sing lapis sama lu bulanin, gelah oleh ci lu bulanin. Men sira wani tunasin. Ngotonin lu bulanin magenep dagih ci. Men dia memadakan riki sira malih men. Kéwala bener. Ngénten mau. Gunan raja, dadi tedung jagat, pang nyidang ayu beng panjaké ritatkala mangguh ané madan kasangsaran. Né jani ci sing nyidang batak motonin panak ci, magedé pis 3 juta, kecil. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Biasa nyilih. Sakéwanten kénten. Masesangi, masesangi guling. Dia misi masesangi guling. Nggih, wénten dukaé no kan karo yang guru tiang. Kudu pis ya. Bucin paling 1,5. 3 juta tambah 1,5, dadiné 4,5 juta. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kan, Bang? Nggih, suksema, sedurungé suksema, pang banget. Cenik gaéné to. Nggih. Jani, nggih, persiapkan. Ané kal, apa adané, gaén ci kal motoné. Nggih, nggih. Gelang kal dulu. Oke, dulu, dulu. Pipisé kan kondén. Dulu. Antos perlu kejep ini. Gelah nyemak. Kejep gén, nggih, sing perlu. Semua, semua. Sing ada jak kerja sama kan cutene. Di situ. Aman. Aman. Ini kan maan 3 juta. Maan 3 juta. Hah? Jani, ci kan sing bisa kéné mablanja, sing cari jang ke sini. Sing. Adi, belanja bisa. Belanja bisa. Oh, beli motor. Oh. Adi beli bisa sing apa sepeda? Sing. Wah. Cang apa ke sini? Kayakné bentang ci mablanja yang to takét. Oh, tuh. 4,5. Oh. Berarti padun 2 juta 250. Oh. Yang gedung yang dua. Ah. Woi, makin. Ci bensik, lengeng madan ci. Ulian kéné gén ci ngluk-ngluk lah. Ci nunjuk. Bang banci. Mai bang banci. Mending terus belajar main jalan dulu. Mending, mending. Cing, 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 dulu. Ampun. Cing, cing. Cek raja ni uluk-uluk kok. Ija nu panjang uluk-uluk raja. Sira uluk-uluk. Ci bejak dua uluk-uluk raja, gelah dadi raja uluk-uluk ci jak dua. Kan uluk-uluk. Men. Nipu. Nipu. Ci misi dadi bayi, nguek-nguek bayi prematur. Bayi prematur. Bungut meluncur. Pian tawang kéné bayi prematur, adi gugu ni aja lengah lu. Cek kata bang inget ning doler apa bayi? Wah, ratu lengah. Aja ratu maro. Ija orang ci lengah. Yén ci lengah si tawang doler. Sebenarnya tawang. Nggih. Pina ore lo acting bahasa ngawang. Kok lagi orang? Adi ci ngantem raja, di latihan sing misi ci ngantem raja. Di latihan sing misi. Misi. Ya di latihan sing bani ngantem, ya ini bani. Alu-aluan. Di latihan. Alu-aluan sing. Kan yo. Kén pis gelah. Sira ngapa pis? Ini kén pis gelah. Liang ya. Tapi. Siapa gelar? Oke. Gelah mang pes kebelah. Iya. Betek, Bun, betek, Bun. Betek, nih. Mungkin ini punya latih kéné. Bukan latihan sing don kéné mangol. Tuh ada orang anak gedé Bun nih. Duh, bos jujur nah. Nih. 50. 50. 50. Nih 50. 50. Nih. 50. Nih, lain itu. Kén 50. Mana lain? Latihan ci kurap. Men kudu. Don. Gak sih latihan kan mesti gitu. Wah. Nih 50. Nih 50. 50. Nih bench lain. Oh, benar. Benar kan, korblah kan. Itu pun aci dari paran seradi ci ngulur-ngulur aja. Nggih. Ini kan dulu. Oh. Iya, napi malih? Udah apa sih ini? Napi niku ampun kerobak. Tapi gelah mang ci tuni sing pes kéné. Niki ampun kerobak kan niku dolé mangké dolé. Keling lah. Napes dong. Niki yang asli. Ah, niku, niku. Nu kenceng. Lu harus jujur, Ji. Nggih. Oh. Oh, tapi itu maling. Empes ani maling sih di kamar lagi. Ini korblah niku. Korblah. Wah. Nah, udah dinading ambil yang gitu. Korblah. Korblah. Niki ampun. Udah nih. 150 kan korblah kan ampun waliang tiang. Wah, lemah. Lemah. Itu nah ci nawang, mesti kena ngiding-ngiding. Nggih, ampura. Mesti kena nunas-nunas. Nggih. Timur-timur bisa ngemaling. Tindak pidana tuh. Oke, jadi gitu, tuh jadi dari jelema. Nggih. Busan gelah dini ngidih jaja sumping masuk penjara. Oh. Jaja sumping masuk penjara. Sumpingnya dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Mang lebong. Wah. Asik. Itu kan luwung sih tadi. Iya, sumping kan. Tapi, napi malih? Napi? Ini kan pesan di maling ya. Nggih. Kan pesan di Bangla dulu, Ge. Wah, ini lengah. Nggih. Niki napi? Yes. Niki udah. Korblah. Niki ampun. Usah ngobrol lagi. Korblah. Nih. Korblah. Oh. Gitu, ampun. Yang kok itu kan jelas. Jelas, tapi. Jelas, tapi. Kayak gitu. Mendingannya cuma kena ide-ide. Nggih. Dong sing nguluk-nguluk gelah. Dan purun niku nak anggen titiang macanda sareng nyaman titiang cepat ampura tu. Gitu nake dari parekan. Nggih. Ping ada gengsan kan. Penting kita mau. Dan ini caranya pasti dari kelas. Nggih, nggih. Rasa sing sida. Apa tu? Tunggu pada sini. Bu, rasa sing sida. Milu-milu, menyelek tu. Tu kan kayak Paman Agung. Dadi jelek tanem dini di. Weh, sing milu nang idang, sing milu. Kita awak aku kemu Paman Agung, sama balik kan. Paman Agung udah ditogok kan. Wong indah nang ape dia lindungi Paman Agung. Udah ngalok sandal. Ada raja buat sandal. Daripada hilang sandal gelai sing ada-ada sandal malu nih. Wah, batis raja apa dangkangan. Wah. Ken orang Cidangkang. Betul. Nih, nih, matan Cikurap. Tapi lo. Soco. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasanya nama bungkung. Eh? Gelah len. Di Jejang. Soco cangkokan gelah di batis gelah. Meh, meh, becek. Bungkung cangkok. Ya, raja apa kan tadi orang? Enggak. Wah, wah, itu yang nyebar. Sakit. Sakit. Bos, tadi kenean. Cibeng anda sakit. Usul. Ah, menang, menang, ampun nangis, ampun lo. Ampun, bagus, masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Nolih nane raja. Nggih. Disengkek, dikenci. Ini meceki ya, meceki lo. Ada hubungan raja sengkeng iki kapuak kadang sih. Ada raja indur-induran kéné gedé ini. Ci jeg kapuak-kapuak, ci jeg sak gelah raja. Sugra. Benjang suba dadi raja, ben dadi duaji. Pane suba dadi raja dadi dengkek. Sugra. Ya, ya. Nih. Ya. Ini ya. Ini dong. Lu. Lu. Né jani. Nggih. Suci mundur berada geruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nah, orina ngulung karpét di. Kéné carané jani. Pang sing kaleno ke penontoné, aku sareng tiang soyok maluan kalih penonton. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta bing tenga. Kondén man gajih apa makan gedé awané? Kondén. Ci kondén man gajih? Urung. Nah. Bé syukur belah. Kondén man gajih? Déréng. Kondén man gajih? Urung. Déréng. Gelah kondén masih. Nah. Ya kadang ngemang pis. Ini jadi gini. Berapa mangkin? Mangkin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég ayu. Punapi adin Palungguh Cokor I Déwa? Nggih. Kau ke dia di. Kalajak gelah tangkil mapan ada pinaka bicara. Ya, itu ngomong. Selimputan nanti. Ini satuan itu. Héh. Aduh, maroli bangi ini bubuhan. Itu lagi tiang, ya, lagi raja buduh. Pan? Nyén kau kena? Kita ramai. Nak mau dadi raja dolir kéngkén. Angga api dolir. Oh, angga. War? Wah, raja dolir. Mapan gelah. Di Agung. Napi wénten? Kéné jani. Sut, kita dah duduk. Jani iring gelah. Bakal mendah gitu ya. Iya, di. Héh. Oh, di itu lah. Gaé. Ini gaé. War. Wah. Lir. Wah. Pendah adin gelahé. Wah. Mapan kalajak gelah. Tangkil. Pas. Ah. Kalajak tangkil. Wah. Ke puri. Loh. Oh. Oi. Loh, loh. Oi, aku sing ngelang kasep udah dah. Oi. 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 Latih. Oi. Oi. Ini kan wayang gambuh loh. Jadi gini. Oi. Saudara seraris bungut cie. Aduh, suka lo. Nah, ini lancar, kanca-kanca. Jadi gini. Héh, duduk. Pendakin adin gelahé. Inggih. Kalajak gelah tangkil ring linggih Ida Yaji. Pas sing padidian gelah tangkil, Nggih, patut, patut. Mapan gelah pinaka pewaris tahta. Tahta. Pang sing didian bener tangkil, pang ajak masih yadi. Patut. Mapan menyambung ya dua. Barangkali. Anak lawan istri, Nggih. Pinaka simbol perusuh pradana, pinaka penyeimbang langit dan bumi. Wah. Pangantuké kebelun. That's right, brother. Terus, terus. Ayo, dengar. Nggih. Ini mendak di dua agung istri. Nak bajang ci melang ci. Anak bajang kan dulu. Terus, terus. Woi. Kalah aja aku nih. Nyerah aku. Iya. Titiang. Oh. Aduh, jegég nyerah. Meh. Jegég. Puh. Ya né baru bodi gedebong majemu né. Nggih. Bomoglong ben lemu. Nggih. Ring bintang sinetron. Nah, iya, nerehan titiang pelungguh Cokor Déwa ring bintang sinetron. Nyak karo Amanda Manopo. Nggih, jegég. Nggih. Nggih. Arya Saloka. Nggih. Arya Seloka, kawan. Nggih. Aduh. Né mara bodi GP tawang ci. Nggih, dong. GP tawang ci. Apa GP? Aduh, gedé pipi. Gedé pinggang, gedé perut, gedé roti. Nggih. Oh, tan biasa ngamah roti di urang selé. Ayo, Bu, sing nyai dolér. Engkén. Tukang ngamah roti isi selé deh. Dék. Oh, cara lubak inggih, lubak tapis tu lubak ketan ya. Nggih. Ibu naik gelah. Ibu, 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 oh, ibu. Nggih. Oh, ibu dados gendingan. Nggih, dalem pecah. Gendingin deh. Gendingin. Né niki hidup apa mati nah sing dingeh raos satu né. Mati niki. Bang, bang niki mati banding dengan atu mati tu. Ya. Ini bukan niki. Ati ngengken paluang yo. Ayo apa-apa sih engken. Mik, mik. Yén mik biasané toplok baru nyak bangun. Oh, mati ya. Mati mik itu. Selak anu sinyal sing aduh, sinyal. Nah. Nak tapu gunung nak dulu. Empat itu. Sinyal sing aduh. Nggih, nggih, tiang Ibu Ratu. Nah. Uli di Bangli tiang rauh mriki ngerayu Gung Ayu seksi. Pisan Gung mamunyi tiang tusing peduli, miribat yo iri ati. Ulian takut mamunyi, bajang nuku ampun aku, paling ada tahu wengi malam minggu. Tutup pintu, buka baju, edot tahu, ternyata sing mabulu. Siapa? Ajo nih. Ampun nih, mesti magending kéto nih. Adi matatu. Tapi itu apa madan seplit? Oh, runtuh, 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 runtuh. Nyerot tuh, nyerot. Nyerot nih, nyerot. Seplit. Napi madan gayot? Napi dong? Iki contohin lagi, contohin. Nah, nyongkok, nyongkok, gayot, gayot. Wih, tumben jani drama sing main mik. Sing nyak menyala. Oh, kan ngengkel nih, Lin. Ngengkel nih. Tapi lu, guna bau sudah malu nih. Lén sinyal né durian menék né. Biasané hidupang mik, yang mik né betéh kenceng. Engkén. Né nyelek-nyelek, nang ngetés mik baru. Engkén. Nak mending mik, mik, mik. Gayot, mangkin tapi gayot. Magayot, magayot, ayo. Oke, benar, benar. Mencoba. Aduh, kapal lewat. Memang angkat kapal. Angkat kapal darat. Oh, gitu. Apa ngajak? Oh, iya, iya. Adi ngangkung lu. Adi apa sih mesti makan itu misalnya gitu. Udah, udah. Wih, cara cicing buang. Aku motor tetap pakai nyolat nih. Hei, pulang ning gelah. Adi, johan dé Adi. Kedil. Nggih. Kan saja bes kéné potongan déwané to. Sing ngono nyepi beliwet para tegen ogo-ogo. Niku lagi lu gayot. Ari masih kéto. Jadi ari lagi magayot. Adi masih kéto, magenep lagi magayot, magenep. Hah? Adi kenyel li kan. Kenyel beli kéto naé. Oh, kadang anu né kenyel. Ngono adi lah adi kéné. Yén sing dé pas adi amah né. Apa né bangsat sih nanya-nanya? Kok adi né lagi amah sih tuh? Kan bes sing adi kéto. Bes sing bes merasa adi. Niku gami ogo manut tan dados ari kéto. Yo. Apa? Milu sing nah. Lihat ci. Aduh. Jangan deh. Nanti terus kena. Né seken perasaan. Sing sing aing-aing. Né rata-rata. Benar seken merasa tuh kayak gini. Mesti geledug ya dong. Kéngkén. Dunia. Nah, kéné carané sing ngeraos cak beli pang sing tumbuh perasaan tiang dini ngoyong. Kan aman. Ci sebagai penengah. Nggih. Harus gitu. Apa au ci? Aduh, sedih. Lu duduk lagi. Duduk. Lé. Dia. Ci jak éndang ci adin gelahé. Moné gelah lah adi. Besik né gén. Jit eh. Éngkén no. Kén jit eh. Wéh. Adin. Lengah. Jit. Niki nggih, yén silit niki, yén niki anu. Ini lho, ini lho, ini lho, ini lho. Apa, eh? Nang oren, jite, jite, sing bisa medang jet aja kok. Ini kan meja. Ci di depan umum. Oren, oren, ya. Di depan umum sing dadi melecehkan seorang wanita. Éngkén masa kéné nangis, Pak? Éngkén nangis, di. Ani kénan. Bang, cicak. Ler, cicak jak dua. Jak dua memang gladi sing. Itu dokter mecak. Sing. Ini nonton dia mecak, Mas. Oh. Legenda aja ada nggak sing dadi ci ke depan umum. Nggih. Sing dadi ci melecehkan wanita. Nggih. Yén sing ada wanita, ané melahirkan ci jak dua, sing ada ci di bumi. Oh. Makané iraga dadi nak wanita pantesnya harus melindungi wanita. Oh, iya, iraga melindungi wanita. Oh. Kenapa iraga dadi nak wani harus melindungi wanita? Napi mawinan? Karena raga ngaba lindung. Yén sing iraga melindungi, anu lindung pisaga, makanya. Oh. Hah? Adi sing nawang. Nado dawang adi. Yén to nyanan medal, mang caru resikane. Sing lindung tuh. Ah. Niki lindung ya. Ya nunduk to adi. Apa tagih adi ané sing bang beli? Kadi rasa urip beli tagih adi bang, kéto sayang beli manyama kén adi. Batang lawan lindung benyekna. Masa adi lagi lindungi? Sing nak sayang. Nah, jadi gini. Mapan beli anak kal tangkil ke linggih Ida Yaji. Nggih. Ah, jani mapan mi adine mati, adi ni macelep beli dini. Nah. Biasane kan beli macelep kan benai lalu gitu. Itu pesannya gitu. Wadi, tangkile di aji malu adi. Nyén mesen menin mik. Kangguang ubah dikna dong lah. Nggih. Nawang cang cing lah ide bukan latihan jadi ubah dikna. Nggih, dong. Teknis soalnya. Dia cing wel nih, raja nih, raja bebas apa tadi? Meci. Adi ci. Sugro. Maksudnya? Ubah teknis kéngkén iki. Jani jalan. Tangkil ring linggih Ida Yaji. Terus. Oh, terus, terus, terus. Mriki. Eh, sini aja lah, lah, ini aku. Siap. Wah, mesti ngeberang kancun dulu dong. Nggih. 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 Para prabuné makejang ngontakin. Sayuwakti mawibawa, prabawa, sing ada nyaman pada. Beli Agung. Udah gitu. Nggih. Sayuwakti pisan beli. Titiang talerang pisan nganten raga beli. Aéng, Paman. Aéng. Mawibawa. Mawibawa. Sakti. Sakti. Kadi rasa onyang Pandawa. Nggih, patut. Praratu sami kandap, Beli Agung. Kemawinan sané mangkin, Beli Agung. Sampunang punika bangetang. Bangyang titiang. Oh, cening kéngkén sempang Déwa. Ada ni Déwa ni cening. Yadi kari kénten. Miké mati nu. Gini, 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 Ari. Adi mara mau munyin adiné, Adi. Nian bawa saté dangak-dangak lu berkatik gitu. Ari Déwa. Semua Agung. Ora ngalih ibu ya, Beli Agung. Kéngkén Déwa, sing ngurungang adi apa sih Déwa sing bisa? Men ibu ajak aji, makelo ja medal. Pang ten énggalan sué, tiang ngantosan riki, niki tiang adin tiangé, mangda naukin aji ajak ibu kénten ibu. Ah, patut. Kemarin pas. Apa main orang aja? Wéh. Nanti, Bu. Lihat. Iya. Orang jadi ngai beli. Ten. Sing mati. Ten burung. Orang mati sih. Ten, ten. Titiang pang selamet. Wéh, durus mabaos. Beli Agung. Sané mangkin wénten pinunas titiang lawan beli. Aksi naké okan beliné bagus. Jegég. Dija malih ngrereh. Yén dados pinunas titiang Beli Agung. Usan menika ngamargiang aji ugig. Usan menika madaya sora Beli Agung. Tapi malih rereh beli Beli Agung. Siap. Éné si Déwa mapitutur kanggo Ingat, I Déwa. I Déwa dadi rabi ini mula sangkaning péngpéngan. Mula sangkaning jarahan. Yén sing ada uli ngambil anak juga. Yén I Déwa dadi rabi ini. Éné si Wanti-wanti titiang nunas ring beli. Bukan menika beli sedaya sané nénten pati. Nénten becik beli. Siap. Yén ngoné kadi rasa beli nguang kesugihan. Apa mirip Déwa Duna niki? Yén ngalih rabi abesik majeneng ampun. Kadi rasa sampus putus. Dari kadi rasa tidak beli. Presidengan. Aji, mas keras aji ke ibu. Ayan, Ring. Yén beli mangkin titiang ané rabi. Padahal titiang sapunika. Yén niki asang titiang, okan titiang, pindah titiang bawa geni. Napi malih? Beli cendana surin titiang. Napi yakin titiang niki yén nénten niki anak? Dormané beli nguain-nguain medal. Ngrereh nak geluh yén nyari aja di dewa niki. Héi, Aji, Ibu. Bosan miaran. Jangan ampun. Sabilang ajak magendu wirasa. Miaran. Miaran. Hah. Beginikah tingkah seorang raja? Ning, sekali ngeros gitu ini, Bu. Omongné suka, mana aja kesugihan. Oh, kesugihan. Oh, menyalawi. Ning. Dong, isi-isi. Coba ngeliwat kema, Bar. Iya. Adi ci orang siap. Saya mau kali ini beli. Sampun galak kan uga beli ten dados beli aku. Eh, siap. Eh, bagus. Eh, bagus, angkin nah belangkin ya, Ji. Apa kabaosang déwa, apa katunas déwa kén Aji? Yén sing déwa katunas kén Aji, sing uning kén Aji, apa buangan? Becikan kén matur cangkat cara cek siap maju ngono. Wah, siap itu. Ini bagus sih déwa. Ah, maju buangan. Sampun ganti, sampun ganti. Ah, udah nih déwa tuh si Loren ibu. Gelah jadi anak tiri, ya. Ih, Menangkan kan kalau anak tiri. Jadi, mencari anak tiri kan dia dari bapaknya. Saya mana-mana nang ngelut bukan dana. Kan ngelut, nang nyayangan. Tuh, pakai isiang-isiang nih, sing dadi. Nah, tuh, tuh. Ah, cocok lepot nih, matek nih gitu. Gimana, cek? Ampurayang parekan beli nih, beli nak enten-enten, udah kegodaan nih, beli. Ampurayang sampun. Nggih, ampura, anak titiang makonyakan. Nggih, apa ya kan sayang. Niki nak olas kene. Para ane sayang. Sayang. Panak sing sayang. Aji dewa ngeras keto nang Ki Aji. Mula saja Aji jak ibu sing sayang. Mula saja Aji jak ibu sing sayang. Sing sayang pokoknya. Ibu sayang ke Sing ada, sing ada. Sayang ibu. Sing ada. Eh, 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 muji lu. Jangan, jangan, jangan. Inala kayu-kayune memang beli. Adi. Jalan okan beli. Jangan beli. Eh. Eh, matur, matur, matur. Nampake, nampake, matur, naik. Mai, Ning Ayu, mai, maafin ibu, Ning. Muni jegeg di dewana aku, men sing bang ibu. Ayo, langsung. Cingak tau, Bu. Dia lagi panganggo sing kuangan dia. Ngomongné deh, ngerenyé panganggon tiangé. Menapi kirangan, Dik? Aduh. Masaput bekaman songkét. Nah. Masaput songkét. Udang songkét. Udang songkét. Saja parang ni nak cingain. Saput ni songkét. Ah. Eh, raja buduh. Mun awang lamun mulih raja songkét. Iya, kan songkét sama songkét. Songkét, songkét sepatu sana. Kowe ada anu. Nih, benar nih, mau ngatur gini, Haji, masih ngalah buku ya, Haji? Puniki, Haji. Tiang kan buat truna. Suba truna. Yén cara siapé punya nang ngangon metajen niki. Kéwala pengina sing ada. Dia aliang pengina. Lah bener anaké mabaos nih. Matur, matur niki Aji. Tiang dot lakurenan. Pang ada ajak miegan jero aji jari. Ini aduh, yang mana kurenan ajak miegan, aduh. Maya sing sing miegan kan sing ya menyalawi. Aji suba ngayunin anak ibu kuwi. Aji suba takon di Oh, Aji ampun ngayunang tiang. Men kayun-kayunan duén sing bertindak, sila truna. Ini kéné. Temu ide awak semua. Ija. Lama-lama ini. Ija. Itu ada ané paling gede, ané paling. Di Windu Pura. Iya. Di jalan Beringkité tu. Bersih awak. Wéh, mana di raja ikan beringkit ni kadang sampi kan semua. Wéh, Ki Aji nak suba ngejang raos itu di puri misan i déwané. Misan i déwané, ming sikin i déwané, mula bejatuh karena i déwa. Kemu jani ané tu, Windu Pura. Cegeg rapi, calon rapi i déwané, semeton i déwané. Aji suba ngejang. Telik anak, kita Arya Balah, ambil mata. Pang prasida i déwa di. jani kemu ka Windupura. Makita ka di Windupura, alih I Paman Agung. Paman Agung, kanem Ida I Aji ditu suba. Sing tu Widéwa kéweh-kéweh. Dan dua ka ditu Paman Agung malu alih. Malu alih adin Widéwa. Jegég adin. Jegég saja itu calon mantu ibu ni. Jegég, jegég, jegég. Saya ané paling. Jegég. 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 Jangan. Né apa kali kamu pilihan gén sini? Ibu kuda ngambil anak, kuda aja ngambil anak sih. Kéngkén kayun Ida Déwa. Kan tadi yang dianggap kan ada urusan lagi ya, Ibu. Nih, kapan beli Ida Déwa né nampi nakal ngentus linggih aja Ida Déwa né. Ini sing tadi pemberian apa Ida Déwa nuane nih. Nuane, iya aku. Moné kenapa bajang bilang ibu? Mana ini kayun Ida Déwa né? Nah, jadi tiang matakon malu kén ibu, Bu. Matakon kén ibu. Kenapa takon Ida Déwa né? Yén kaja apa timpal, Bu? Kaja? Kaja. Kelod timpal. Kelod timpal. Nah, yang duur? Yang duur, betén timpalné. Nah, yang cara tiang nak bajang ini, apa timpal, Bu? Derem, derem. Beli malu, ané kal ngantosin linggihné Yaji. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Ida iraga dumun. Usan iraga wau lungguh Cokor Déwa kénten wau titiang. Malih melajah malu. Yén suba Déwa duur, yén suba Déwa mabajang luhur. Sing kuangan nak wani né. Raja, bang malu beli ngalih. Nyanan yén beli dadi raja, beli kal dadi raja né ganteng. Sing ané gondrong kéné. Sing dadi kéto né. Eh, maka guru ada sing dadi kéto. Mun wis kéto seneng aja, né cukur ini. Dadi sandang itu, tapi, tapi. Nggih, Ji. Ini ada pala anak ibu aku. Nggih, nggih. Nggih. Omongkén prasida mencai neked mas. Oh. Nyuwun pipis. Wah. Omong cai. Anggén. Kurang gelah. Pangkaé Prabu. Oh. Raja mulih. Nggih, nggih. Pipis, eh. Nggih, dija. Omongkén kekuatan ci nyidang mikul pipis. Oh. Jang pikul. Pipis, eh? Pipisé jemak di bank. Oh. Bang. Titiang. Itu masih cebur. Ini kamu kan gelah, gelah. Cebur, cebar. Cebar. Paling. Cebur, paling. Anak guru ini wadahnya kita paling. Wéh. Dini nak mau pentas aja, dini latihan, nah. Eh. Ya. Ini makin jari kok. Kita bangsa kan, Das. Ya, kok. Nih. Orang deh ngerti. Hei. Ya, wanen san saya jadi apa? Aduh, wanen. Tak kena potong gaji saya. Lagi mau potong gaji saya. Hah? Boleh kan gaji saya ini 1 juta jadi 500? Kan boleh 1 juta 500. Makin, makin. Ini dulu saya ini. Makin. Ini. Kan tinggal tiang niki. Kedua yang. Aduh, Cido. Ini. Yang itu. Bagus di aja di Déwa né. Dari Déwa ngomong. Apa patut dari wale-wale ni aku? Adi ini? Adi ini? Ada yang Ya, ya. Ya. Inggih, inggih, inggih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa semuanya. Titiang ngiring Ida anak durus ngraja tamu. Iya, Bang. Iki okane sareng mungkin, Bang. Kenapa ya, iki? Bang Yang, Bang Yang. Bang Yang, lu. Titiang tanggung jawab. Tanggung jawab, Bang. Nggih. Ding, ding, malah dah. Dia di Déwa, dia di Déwa. Apa di Déwa sedang hijau? Nah, ini boleh di Déwa nih. Yén sampun ngénten, suksma, Aji. Suksma, Ibu. Pak, Ibu salah aja nih. Deres Ibu malinggih, tiang ngajak beli kemu ke jagat Pindupura. Nah, apan Déwa nak luh, nah yén aji bodi kanggo lah. Di kobo jegég lah. Jegég. Jangan tulungin beli ditu nah. Adi, tidak tulungin Beli Agung, Adi. Kan mbok Adi ditu kan jegég. Nggih. Pasti liu anaké ngedotang. Bener. Nyanan yén ada nak muani-muani né bagus-bagus, Adi main. Yén Bu Adi main, kan sing idang ngalih mbok Adi. Nah, yang ini mbok Adi kan dadi ajak. Hah? Apa tu? Ajak, ajak. Kan, yo, Adi ii. A, a, i, i, e, e, o, o. Gitu ya nanti. Kan mula gitu ya, raga di puri apalagi anak raja. A, a, i, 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 ini e, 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 ya, a, a. Oke, kan dulu saja, kan? Nah, jani majalan kemu. Jalan. Ngalih, I Déwa ngalih nak muani. Beli ngalih, ya. Ini. Eh, tidak. Bar. Ya. Duduk jalan. Weh. Apa ulung? Adi ulung, Adi. Apa nih? Adi karo tain sampi. Yang jalan apa sih yang tain sampi? Mana pi? Cara cemur. Nih, deh. Aja nak wudu-wuduan. Yang keredekan. Déwa aja nak wudu-wuduan, ya. Cocok sana. Cara jaler baju, bodi patuh pendek-pendek. Iya dulu. Bedongan sabak kan tuh. Lin. Iki yang. Jadi kayak gini. Ini, oh, niki tatasan niki. Iya. Giring, mriku, mriku, mriku. Giring, giring. Bukan ini nih. Ini kan kalau mari kita, mari kita. Oh, itu. Iya, terus. Wih. Aduh, kumisnya menerap tembok. Nyempang. Hes! Paman sih. Oh. Oh, kadén bener. Oh, sira niki. Mirip kayak itu bangsa, ini Arya Bang. Arya Bang. Kan gedé. Lumayan tepuk. Kéngkén kabaré? Oh, boleh nyepok. Hai. Yén sing pelih ban bener. Ida Déwa Agung Putra. Niki dané Gusti Patih niki. Wah. Matios ampura dan keni antuk ngeling ida nak berag keni kan mokoh no. Wah, mesti matatah ada di sini tuh. Cihna paha Patih Agung. Cihna. Bener. Oh, nggih, niki ampun Ida Déwa Agung Putra. Ratu Déwa Agung. Wah, Déwa tedun riki ring Winupura, dumun duh titiang matinah. Saking Ratu Kemat kantun alit pun Déwa puniki dalem agung istri. Ah, dugan paman matilar di Ranu, Ranu Kembar. Gelah nu cenik. Nu cenik. Nu cenik. Mama kelo paman ini. Sampun yén ten bilang wénten 20 warsa. Woi, 20 tiban, kanti lumutan limané. Eh, Paman. Enak aja jepuriné, Paman. Ternyata ini rumah Paman, Paman. Inggih, kéwanten lédang wantah niki pondok titiang. Ay, niki rumahné, Di. Né rumahé Paman Anggo. Wah, né rumah Pamané. Niki pondok titiang. Oh, menyalawi. Pantes Bapak masih main ke bumi, jadi apa mana? Wah. Pantes degem dini ya dia. Sing inget ke kerang kembar. Ah. Anak kéné mepek. Mbok anget. Pidan di Ratu Kembar dingin. Dingin. Jani dini mbok anget. Oh. Puri ngoronyo. Puri ngoronyo. Udang maprada. Maprada. Wih, samput songket. Samput songket. Wih. Danganan keris. Keris. Wih, misi permata. Magelang lindung misi uyah. Masuk songkat. Wih. Luwungan bungkung patih ké bungkung raja. Alah. Wih. Wah. Patih ké anenem bungkung raja telu. Bener, prajani yang sak, sing taén tangkil prajani. Siap. Ang, Bang. Sampunang mapajar sapunika. Menjati nih. Élingan aé tangkil ka Ranu Kembang, ngantos Ida Dwagung tedun mriki, ija baktin mesti dadi patih, ha? Cek basa, cek baru sugih, sap. Pidan juga saja deh, ditu mempi baru sugih, sap, jadi. Mula saja, curiake. Cai bareng antuk mantu mati bersih. Ados, ados. Siap, siap. Siap. Baik, Pok, baik, Pok. Kesabaran, Mas, nih. Tadi paman aluh betul, tuh. Carane, tuh. Yén mi malu titiang pendekar. Oh, pidan pendekar. Menangkin? Aji. Harus gitu ngomong Pak Haji. Udah nih, malu pendekar. Jadi, Haji. Biasanya bidan dia anak pendekar. Dia di mati. Sing yang mau wibawa. Sing yang. Kaki rasanya kita ngomong guli jangan song gitu belah. Sampun, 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 niki sampun. Pasti kau Palungguh Cokor Déwa yang ngedek. Sekadi tetujon Palungguh Ida Déwa Agung mrika ring Ranu Kembar dengan diajeng Palungguh Cokor Déwa. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa masikian anak piragi sareng Ida Déwa Agung. Nah, nika wau bunga dor méjané. Pas. Pas. Malah pranayan putih. Pranayan apa ya? Niki sampun naya wiwitan titiang. Yén sampun Palungguh Cokor Déwa prasida majangkepan sareng Prabu Istri. Pastika winugra jaga damel olih Ranu Kembar. Wah, yén kéto pasti cara kéné. Cara kéto. Cara buah belimbing ngajak buah poh. Iki to. Paman pocong. Eh, Paman. Paman, gimana bilang, Paman? Ada anak bagus sih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sapunika. Yén sampun Ida Hyang dados tedung jagat niki ring Ranu Kembar. Aku dah Palungguh Ratu Wisnu yang ngrasang anak pastika wénten. Yang jak seselikan wénten. Nah. Do bangun bas liu. Inggih. Dum-dumu ya. Dum-dumu. Jog sik kan aliang aja gelah. Menjani paman jeg luung manis munyin pamané. Ngedep margin Ida Yaji, drika ring Ranu Kembar. Ngasang Ida Yaji driki. Hah? Men kénten. Bon 20 tiban kanti dini sing lekad men. Pendekar. Yén ten sida men titiang dateng titiang Palungguh Cokor Déwa. Nirda di Jepang, capat-capat. Boh, boh, pasti né munyin pamané. Sapuniki. Nggih. Mangkin Yén durus masandekan dumun ring karang. Usan sapunika durus, rereh Ida Déwa Agung Istri Diana. Di tetaman né. Ring taman. Di taman, di taman. Wénten awak Ida Déwa Agung Istri. Akéh artanané niki. Akéh-akéh sané jaga ngrembih Ida Déwa Agung Istri niki. Palungguh Cokor Déwa patut. Oké, nak lanang. Cara dayan beli tuli. Nah, tulungin bener diolos, nah. Wénten taler ring udana, bersih taler. Ring, ring, gelisik, gelisik, gelisik. Nah. Gelisik. Di, jangan begitu jalan. Nggih. Bang. Nah. Mai, mau sandakan mau di Karang Kepatihan. Nggih, nggih, terus, terus. Terus, terus. Segera. Nggih. Agung Windu Pura saya. Jani suba penelah pedah pasang yang hebat. Yén sing sida ban waké ningkangin jagat Windu Pura, da pesan waké kawan yang hebat. Antos dah. Adén iya, iya, Bang, mati sama Surya. Antos dah. Kéngkén kang dadi Windu Pura, pang dadi goyang malah. Aduh. Ada Ida Gusti Patih Anom, gumanti hidup. Buina sing ada beras ya, Nek. Buat dana Ida Déwa Agung Lingsir dini. Ayo. Dek sebatekin ngidang har sih, Nek. Apa dadi? Au, dek ada awak degang. Dani, dani jalan lautan. Di Merajan, gua bersih, jadi ini di Japura. Lé, betul, Lé. Hei, ada beli pesan kopi. Oh, beli pesan kopi? Oh. Satunya di warungnya. Paling-paling nunggu dong. Itu belum sih. Oh, sing fokus belum. Kopi manis. Kopi manis? Oh. Tadi kopi aku coba katanya. Hah? Baik. Jorok sana, weh. Kamu baik. Saya kéngkén lo. Kamu. Biar baik. Hah? Manisnya kan sudah ada di lo. Memang. Beli apa? Beli. Ah. Beli susu. Susu. Susu mahal. Ah, sing. Kan kopi pahit. Sing kanti beli di toko. Kan susu apa? Susu ada di TPA itu, Kang. Ah, aduh, pernah. Susu di TPA itu susu, susu merah. Coba susu di TPA. Es pahit. Susu makutang. Hah? Susu ni makutang. Bang, isi B. Isi B. B. B apa? BH. Susu ada. Susu makutang. Susu makutang. Lu mesti yang ini belum. Dua, dua. Aduh, misi BH. Cang lah susu misi BH. Ken. Aja. Minyak. Sing tuku bano. Apa? Susu melah, susu misi BH. Susu, susu apa dong? Kalau kok es bayar. Ini kan susu es bayar. Ini. Santai sih, gimana ya, Mbok, ini? Enak-enak, Mbok. Ini yang malu garapan, Mbok, sakit ngabuk kopi. Iya, Ratu deh, deh, sodanin tiang manusia, ada nih, ada cara mandi, kita pantas tiang air mandi. Soalnya mandi kan bagus. Bagus banget nih. Sekan konek. Sekan. Ini ya, jualan ya. Mau, mau kejar, direbutin dia. Ayo dini. Jadi enak yang beli kopi manis. Kopi. Ini susu. Ya iyalah, memangnya beli bebedak. Kopi manis, kopi pahit. Yang sedang-sedang saja. Manisnya kenyang manis. Aduh, gumanti perlu jajan sekarang. Apa deh? Mapan mau saya ngajak tiang ini, dan buat keturunan tiang, tiang tuna, belum tiang kelewat. Nah, ini sudah dengan mau gumanti ini, izin tiang ngajajah pang bisa tiang ngeraos dini. Sing sanget sing gitu, Mbok. Ya lagi coba, Mbok. Apa ada di keneh mau nak gitu suami. Kan tuh, Mbok. Sebab-sebab ya, biasa dia nak sebab dong, Mbok, ini. Oh, ini mau aja. Dan abang kopi naik. Ini mana? Nah, kopi ke ganti malu. Nah, udah, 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 benar. Nih, saya ingat sih kasih parumané gedé agung begitu. Penyingakan Déwa Agung Istri terarah pada Madé. Saling sudah dan dulu, saya ingat Madé. Beli penarga. Beli, ngan kenaan. Tiang ini, tiang dua parkan. Pinaka panjak sing angkes. Yang orang ya benar-benar dot, nih. Misi imut sing ngaku. Mana sing sing namanya? Bagus nih. Mana kena? Aing leteh nyangket kedenan mati. Mata yang berbicara gitu. Nih, kepake. Banyak anu matan gitu. Ada yang mati aja. Pembelah, ada yang ada. Iya, iya. Aduh, yang betul. Mas, yang muncul lintang di Sekayu, kenyang ini manis. Manis. Ini sing nak gula. Wih, pada wali yang sing merasa, tiang pinaka parkan, sing lebih mati atas, lakana sami dengan lagu. Iki. Dia nang ngasorang aku gitu. Angkone nang balu. Iya, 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 iya. Ada cewek, ada cewek. Ada cewek, ada cewek. Tahu. Gitu. Iya. Asalan, ah? Kenapa? Cing. Angkal asal mati, ado, ya ado kan anak lo, tuh, tuh, heran. Dia pesannya ngancem anak dari kanjeng. Ya, beli, beli. Ya. Ya, ada panas. Wah. Sing panas. Nggak mau dong. Panas, panas dulu. Tahu apa bapaknya bagus, apa anaknya bagus? Ci, bagus. Kenapa ini? Dot. Mun dot, mun ae. Itu, apa dah? Bulan jaga ganteng, Made. Anak cewek tiga-tiga ke laut. Tadi dia kenapa? Terus kemudian ya, kan? Dia nonton dia ini. Ini nonton dia. Berarti, berarti kita balik kan ya? Nyén ada dia. Nyén ada dia. Pas selanjutnya, Titiang Waduh, waduh. Patut bisa. Pegang. Kemawon, mangda nénten ana titiang ngucap pedas tangtumon, kula menyukur sami tanggal ngaran. Dados wénten mriki. Yang Agung Istri, saking Ratu Kembar. Ah. Yang ngetok beli kepanjangan pertama nih, makanya. Ini baru buah gadang ya. Oh, buah. Baru anak belajar nganten. Pedas kuning ring gurune. Sane mangkin sampun taka tutup. Titiang sekian titiang. Tenang, Bli. Sari tan malih pranaya jumah. Yén nak muani, gumanti atas pasal weruh anak istri. Mohon, yén nak istri atas. Wéh. Yén bocah. Ai mau bingung, ya? Oh, pakai kopi? Megarang, megarang. Adi bisa balik kali ya, kan sengaja. Meniji jangan. Tadi Maria pakai apa sih? Ya. Termos, benar, pakai termos. Megarang, megarang. Kalau ada termos, ini termos, ini termos, ini botol Yakult. Waduh, waduh. Ya. Bibi, bibi ngiring sing nawang. Naké Luni sing jaga. Semeton gelah ané mawit uli jagat mini. Uli jagat. Nu semeton gelah mai malancar. Apa saja, apa? Ada bilang ke puri, ya? Ada yang nganten, apa? Nang adeng-adeng malu adi. Ada kena isi buang, ya? Buang. Itu mau makan. Adi, né mara, motek panikayan, kapining semeton I Déwa né. Apang I Déwa tumbén adané mai. Ketegaran I Déwa kasodang ditu. Kemudian tadi Déwa. Nah, sampun, pun sediang-sediang, Cokor Déwa sangkalnya lemuh. Jadi apa nuning ini dia? Tapi Cokor Déwa seneng kena nongol-nongol. Makanan nongol-nongol. Minuman, oh, minuman, dameman. Kan kita lemuh. Ini lah pulang. Ya, makan sedang apa mau? Ya, I Déwa. I Déwa sing ngiring. Yén jebos dukain I Déwa kapining semeton I Déwa niki terakan I Déwa niki. Malu lautang I Déwa. Bos jam 3 besik dan bulan. Iraga ini apa? Sing ada ngrunguang Madé ya. Jagaina. Makejang, oh, makejang, betul. Jagaina. Mama berjuang apa? Sampun kejantos, sampun. Pandang aja, titiang masih hidup, Ida Iraga sampun nika. Maksudnya titiang kemudian, mereka maaf. Mereka maaf. Ade. Ya. Mereka naik, sabar naik. Biasanya mereka kalau makan siang aku. Itu masih lima juta itu bekas. Apan uling tuni paman magarapan di dunia. Ini saya. Telah nama sinah suba paman bedah seduk. Suba seduk paman. Yén kéto pedalem gelah. Kamu lautan malu tunas di pantai. Ini yang nan meja. Kemudian apa kena paman tunas di pantai? Melepek lo. Paman, mirip paman besedo. Paman keperantanan, pembebasan telah. Beli kan juga ngerti, cuma pura-pura sing ngerti, kan gitu. Sangkaten beli sing ngelah kena. Ya, ini tiang di perantanan naik kopi. Jadi ini caranya. Engkén. Tiang naik kopi, tiang nyeduh kopi, beli ada dua ngaduk kan. Sudah melawan nih. Ah, demen sanget dong kamu nih. Baik, baik. Ngaduk, Kang. Ada, ada. Kita ngaduk kopi nih. Sampatné beli ngaba malu? Madé, Madé ini ledongan kopiné. Semeng pisan kula wakil ratu ngeseng titiang menawi wénten swaja karya ketiba padéwékan titiang sareng ledang Panewa Panewa nurutuk kami mencari sekian titiang. Beli Madé. Dini ngudiang nang da pesanget beli matedong kadi buka kéto. Bangunang ragan beli. Bangun. Seruning wénten pertanyaan ngaksenin titiang. Beli Madé, sing nyanang beli sebet. Dini di tetamanan, kadén suung sing ada nyén. Sing nyanang beli pesanget, yén di puri beli marasanan, buka kéné Beli Madé. Yén dumadak punika sampun kedah. Bangun, Beli. Né mara cingak gelah. Beli cocok pesan mesanding ngajak yadi semeton gelah ané uli di Rangdu Kemar. Ton gelah masih sebeng Beli Madé né bingah. Yén sing pelih téh ben gelah narka. Sinah suba beli demen kampéné yadi uli jagat Rangdu Kemar, Beli Madé. Dados Palungguh Ratu, mawasana kali punika sisya titiang. Siap jadi. Amatra titiang wénten-wénten manut sareng. Nggih, Agung Istri. Raden, saja buka kéto Beli Madé, beli mula sing ada nyén kena beli. Kapining semeton gelah yadi uli jagat Rangdu. Yén saja buka kéto, rasa liang pesan nyén kayun gelah nampén. Beli Madé. Kena gelah. Dadi gelah matakon, Beli. Dados niki ngénten. Beli Madé, suba ngelah gegelan. Yén punika, sira menang. Istri gumanti seneng sekali titiang, titiang punika wantah. Sajan beli kondén ngelah gegelan, Beli Madé. Ring ajeng kula titiang gumanti. Yén saja dibuka kéto. Né jani gelah matakon. Yén pradé né jani. Ada anak eluh, ané tresna kapin ragan beliné. Apaké Beli Madé sida bakal nrima tresna anaké eluh? Duaning akéh tunangan titiang. Sira men gumanti bajang-bajangan seneng sikan titiang, adalah suka pisan. Beli Madé, nang da pesanget beli nganak pangraga. Anaké eluh to tresna pisan kapin ragan beli. Tur maning anaké eluh to sing nyejo. Tuah ada di sampingan beli. Wénten niki. Tuah ada. Saja mami dados. Winarta wénten panjak, niki gumantiné. Sing sikan titiang. Beli Madé, yén dia mondok ada rasa seserek gelah. Masih Beli Madé tu sing kresek kapining kéngkén. Aku sujatiné sing tenang gelah. Maka sujatiné, nak eluh ané demen kapin ragan beli. Tuah gelah ané tresna kapining ragan beli. Gelah ané tresna sujati kapin ragan. Titiang punika wantah bareng. Yén rama cicing waluyané langit sané Ibu Pertiwi, pekapan pacang prasida lakar prasida prasida. Kemudian dadi beli buku kénten matur kapining gelah. Yén amoné kadi rasa kapitresnan tiangé kapining beli Madé. Tumuda dadi beli matur buka kéto beli Madé. Apa kasida beli bakal nrima tresnan tiangé beli Madé? Mangda kula macekan, ulun di mangku titiang tiang. Titiang kalau pateh, sekali asal kemawon, duaning titiang merasa dados panjak nunas jatu. Itu kemawon. Mana titiang? Sami mawon. Mangkini setata Palungguh Cokor Déwa berawak-rawak. Dadén, keneh mlilih patung kapining kénkén kayun gelah. Suksma pesan. Dumadak dumadi, tresnan beli kelawaning gelah. Prasida kayun kawekas, tur maning déwék prasida metu liman. Kénkén. Ini terutama tali tiang, sajeroning ungkuran wénten bagusan sekali tiang, sugihan sekali tiang, dados jasa berlaku sekali tiang. Sing nyanan beli semenang saya. Gelah masumaya kapin ragan beli. Jelé kelawaning melah, idup kelawaning mati. Gelah pang prasida bareng-bareng kelawaning ragan. Ngalah saurip pasikian titiang, mangda prasida matunggilan waluyaning. Suksma pesan gelah. Kéwala beli Madé. Nemain malu. Yén saja dadi tresna kapining gelah. Beli jani, buktiang beli. Cihnayang kapitresnan beli kapining ragan. Apa? Gelah kondén mayas. Apa sida beli bakal ngaliang gelah di Madé? Pengaturan aja pacang ngrereh sekar juga. Cie, cie. Cie, cie. Oh, kasih. Ampun. Pandanglah wajah sinar lembut penuh kasih sayang. Ini mau beli, ini mau beli. Mana yang udah bangun istri ya? Oh, jelas. Tuh, ada bunga. Oh, men kenal luwih kayaknya kali. Oh. Tenang kan lo. Beli bersedia kan bunga. Oh. Bunga manori. Bunga cepot putih. Kembang rampe, ongar, ida bang mau beli ngemayasan sekam. Nah, bocah tadi sekam anyut beli tuh, so. Lain-lain ya. Bahasa aja nih, umur mau uang atlenan beli sih. Mau bayas dulu. Bibi suba tawang, bibi. Bibi ngintip suba gelah. Ya, anak bajang sih. Suba tawang gelah. Umur baru 17 tahun. Kamu udah sehat. Engkén deh, engkén deh. Beli Madé. Paling kejap, paling kejap. Sing demen, sing mantan. Kono bani. Ada udang di balik batu ternyata. Apa sida beli bakal ngaliang gelah bunga, dong gelah mapayas. Jangan dong. Kekapan tiang pacang tulas ke waktu wacana. Sakit mohon. Mangda nénten titiang iwang, tur mangda janten antuk titiang. Nah, kalau di sisén kagone to, kadang ada bunga melah pesen. Kalian pesan gelah bunga niku melah. Nah, tulis aja, Ding. Tulis samping gelah aku nih, Ding. Ngempet. Di samping telaga né. Telaga né. Ngempet. Kok kan wénten kelapa niku. Ada apa? Ada kelapa. Apa itu? Kelapa. Kelapa di samping telaga né ada kelapa. Oh, di samping telaga né ada kelapa. Kelapa. Ngerah bunga, ngerah sekar. Ini, ini. Sri, sampunang sumelia, banggiang cicing, acan terus. Sakéwala jangan dijojok, teman-teman. Nyak, Dé, nyak, Dé, jeg ancuk apa ni, bungut ancuk. Oh, sidang naik jeg ancuk. Nggih, sampunang sumelia. Ajak melah di mana? Iki ya. Ajak melah di mana? Nggih, pasti kok sampun. Kalau tak. Ah, delok dulu, ini bungané, Dé. Delok dulu. Nah, jelas. Ah. Bang, silakan, Adé. Benar ini? Nah, ini lakukan. Biasané niki anu niki Cokor Déwa bedik, alih bunga. Pakai mau wénten di balé, mau di balé nyari bunga. Cokor Déwa ini, ada nggak di rumah semangat ya. Alih bunga. Yén mimi mapenék-penékan, undang sandang. Terus pakai dia. Melihat itu. Jedak nangis kan sungsut pakai dia kan Cokor Déwa. Ah, iki sekar kencang barang kan terus apa lagi. Ya dados tuh umbu, tuh umbu makanya. Bibi. Sampun api. Bibi mirip sebenarnya. Kéngkén aku tresnan lawan. Ibu. Wah, ibu. Adi ibu. Adi mau ibu. Adi. Oh, yang niki adi, niki dadong. Aniki orang, aniki orang ci. Aniki orang ci. Aniki orang adi. Niki adi. Ngomong istri, né mara ibu. Adi ibu. Ibu dong. Ih, dadong ini. Ini nak puri. Hah? Ini nak puri. Begitu? Nah, yang kalau ada sirkus. Nah, ini nak sirkus. Yang apa, flora fauna nih. Yang flora fauna. Ken. Ken. Wah. Sombong nih. Angkat nu hidup. Boh, jangan nu dong. Ibu, lindungi dia. Adi ibu, gini ibu. Ini. Adi, adi. Ah, auk, Ci. Adi auk. Adi berdua ini. Cerita nih, cerita nih. Hah? Cerita drama nih. Oh, lucu. Anak, anak. Oh, anak. Anak. Ngerti, kayak latihan pulas nih kayaknya. Kadén, ada kadén ibu agung ada. Aduh, ampura, ampura. Adi nak buduh orang. Ija ada nak buduh ngangon gaman songkét. Ngai-ngai, Din. Artiné buduh ring Palungguh Cokor I Déwa. Wah, itu bener. Mula beli buduh, Adi. Buduh, buduh kejatuh tresna kapining I Déwa. Ya, kéné unduké alpaka guru ya, ini. Ini guru. Alpaka guru. Adi alpaka guru. Mengerayu pramémé nih. Ah, sing éngkén. Éngkén. Di depan. Nah, kangguangé di depan meli kacang di Klungkung. Meli kacang macam lempung. Coba ya tawang Déwa ini, kemudian Déwa buduh kapining. Ah, wah, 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 tawang mémé ngujang buduh. Nih. Badan iki nak buduh. Ini ngerti nih, aku mau nak buduh, ngerti. Ngerti, ngerti, ngerti kan lah. Ke cinta itu tidak memandang umur. Cinta itu tidak memandang umur. Biar mémé, biar apa sapu. Ini baru asbak. Biar kok mémé sapu, udah aneh saya nyalon masa, ya mémé keduaan ya. Lungsan kelemisan bibihné I Dadong ini. Ini kelemisannya. Cara jit siap upin. Kéné. Adi tuh, nah, tadi upin jit siap. Kan kena jit siap, cas. Terus. Pasti aku saya upin jit siap kok. Marah tawa. Ternyata teman upin jit siap. Pantes ngerti sih. Upin jit siap. Raja apa upin jit siap? Nah, tuh, dong, awas. Sabar dong. Umur bina kelenger. Aduh, lain gila, gila. Tadi meneng orang ibu kan pelayan pintu. Adi gitu kali. Rayu. Tapi di kéto-kéto nih. Nah, rayu lah. Kita mangké, oh, kita kan bajang tingting. Né sing bajang tingting. Apa? Dadong tingting. Sebeng né, ané danginan. Inggih. Cara dagang jair di Kintamani. Sebeng. Dagang jair. Oh, di Kintamani kan ya. Cara dagang jair. Bin, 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 bin. Sing kéto, sing kéto. Kéto namanya. Aduh, kéné baé ragané madagang badi peken ini ngarana melinin baru. Aduh, aduh, aduh. Oh. Yén kéto kan menang matakon dadi raja. Raos, Neng. Raos tuh. Adi. Nah, itu pas. Adi ayu, I Déwa Adi. Nah. Ini yang beli agung. Dadongé masaut. Né buangan nih. Meneng-meneng I Déwa. Pinaka. Iki yang beli agung. Iya, cokor I Déwa ledang ini. Iki yang titiang kamu. Sugra. Sugrané. Adi mémé betén nyelempokin tiang. Oh. Alpaka guru tiang né. Kenapa dia kena orang itu? Yang penting mémé hidup. Adi, adi kalau matajeng ngalih hidup iki. Yang penting hidup, kamu. Terus terang, Bu. Iya. Uling tuni mara pesu, Bu berusaha nahan sebeng nak dadi raja. Jani dén Bu ketemu jak Dadong ini sih, ya. Dadi raja kejengat-kejengit, ah. Nang sekenang nih. Nih, Bu, saya main. Kalau ngerayu nak lu. Ngerayu, ngerayu. Rayu, oke. Rayu. Rayu, rayu. Ini sing pragat-pragat, Adi. Rayu nang saput, eh. Adi ayu, I Déwa Adi. Adi, Adi kéné hidup benini, Adi. Aduh. Sing rayu, sing pragat, si menampok. Adi kéné hidup benini, Adi. Nerawang, neruwung, sabilang kidemang muani déwané ngenah, sebuah, sabilang kedatang muan adiné ngenah, né mirip beli. Kejatuh tresna kapining I Déwa Adi. Yan kidemang Ida Yari. Tiba cara laci-laci gitu. Adi sarang soro, adi, adi, adi. Adi, adi sarang soro. Daging awegan titiang, tiang. Yén ten iwang antuk titiang. Beli puniki sané mawit saking jagat Rangdu Kemar menawi sapunika. Kita yén nak bojodoh. Jodoh. Sing orang. Tahu. Tahu. Karena saya latihan. Cici ini gitu, gitu. Né mentor sing mangku buku. Mangku buku. Dados beli riku. Menawi telah bel beli. Yo, Bu. Adi, Kenapa beli dini, Adi? Inggih sapunapi? Sebenarné di Rangda Kembar nak ada yadnya gedé pesan. Beli memilih mai demi adi. Kéto nyén tresnan beli. Kenapa beli lebih memilih mai? Dados mriki panika ngajengin karya? Karena ditu beli sing undang. Ada buduh-buduhan. Iya, dompet jadi jangan ngajak seduh. Sing nyam, sing nyam ora. Sabar, sabar. Da bes emosi, tekanan darah tinggi, pungkat dini darah. Adi, beli mai mula tuah mawatang ragané déwa. Nah. Uli makelo beli ngipiang ragané déwa. Waluya kadi dipungut merindukan bulan. Patuh cara gending ini, Adi. Apa tuh? Ada gending yang terbalu. Terbalu. Seret ngerti, nah seret. Ini ajak ini latihan drama nih, mulai. Cara gendingnya ini terbaru. Gending terbaru napi? Dék Ulik lah. Kéngkén itu. DJ judulnya. Gendingnya Dék Ulik, DJ judulnya. DJ, ya malah lagu DJ Dék Ulik. Baru kéngkén contoh. Kéné lagu nih. DJ Bulane. Sing DJ. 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 DJ Bulane, DJ. DJ. Oh, DJ tuh. DJ. Oh, nah, gasné uli Kupang, magending gitu lah dia. Oh. DJ Bulane, DJ Bulane, kakak. Dia sing enak-enak, kakak. Tadi. Yang inargamayang beli, I Déwa luih sakadi ia i bulan. Masungar ritatkala guminé kapetengan, patuh cara keneh beli nepukin I Déwa. Mara tepuk paras ayu I Déwané, kadi rasa galang keneh beliné. Diasta uling di Rangda Kembar, peteng dedet keneh beliné, sing nepukin beli ané madan tresna. Kéwala jani nepukin I Déwa, masungar galang, bahagia keneh beliné, Adi. Aduh, gombal udah jani, dunia nipu. Jani sungar galang. Gombal. Gombal. Titiang pamit nglungsur pangampura pinaka beli. Adi. Duaning rasayang titiang beli nénten antos pacang masandekan sareng titiang. Ah, adi sing antos, antos, antos. Becikan beli sané tiosan. Nggih. Sampunang rasayang titiang. Beli nama cando orang ibu mara di. Udah baper di. Antos di. Kéngkén carané. Cara. Ajin lah, lah. Beda, beda. DJ gitu, DJ. Mari deka, mari deka. Hah? Mari deka. Rayu dumun. Rayu dumun. Rayu, kamu lah masuk pada. Ternyata au tindakan terakhir. Iya. Perkosa. Ah, itu terakhir, Bos. Perkosa. Gendingan ané kéngkén, ya. Gendingan kan DJ niki. DJ. DJ. Ah. Iya, DJ. Adi ayu. Jegég saja adi. Niki mobil. Yes. Ulung dadong ya. Dong, bangun dong. Sedang di bawah dua. Tawang, adi sing, adi. Sing bekerja, sing bekerja. Kan anak sugih. Bingung lagi sing inget syair nih. Ulang, ulang, ulang. Ternyata mukluk-kluk bongol. Ulang. Adi ayu, jegég saja adi. Niki mobil. Eh, sini, sini, sini. Uluk-uluk ya. Pada nama si gas ya. Jeg cara kepecik semprot bensin. Sepangan ya. Nyala. Kemudian Cokor Déwa menang dengan budung-budung. Ayo. Ratu. Mangkin sampun iki adep. Istri. Sapunapi kayun? Rayu bertanya, baosan becik. Kan rayu sing. Adi, beli teka mai nyapa nyuun minakadi baos Ida Yaji ditu di jagat Tanah. Aduh, aduh. Nggih, beli ini. Mapan beli makelo truna. Beli sing ngelah kani madan rabi. Beli lakar nganti ngentosin linggih Ida Yaji ditu di Ranu Kembang. Nah. Yan sing beli ngelah rabi, waluya kadi raja tanpa setri, natan mabawa ikanang panaraja. Nah, patut, patut. Né jani ada kena beliné mapan beli kelawan adi nak suba kapajatuh karma. Ulian to beli ngalih I Déwa mai. Wah. Kal ajak beli jani I Déwa kemu ka jagat Ranu Kembar. Nah. Marabian ngajak ragan beli né kéngkén adi. Tunas lugra matur sisip titiang beliau. Indik kayun beliné dahat suksemayang titiang. Sakéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang nénten prasida pacang nanginin sapunapi kayun beliné. Duaning titiang ten wénten ring manah titiang tresna ring angan beliné Déwa. Durusang ngeruan anak istri sané tiang. Éh, sing nyak adi, adi tumén ada nak istri nulak lunga Cokor Déwa. Ternyata mula kéweh ngalih nak tua. Adi, né jani kéné. Cutet, beli tresna kapining ragané Déwané. Bén cepok beli matakon. Nah, kéngkén. I Déwa nyak ajak beli. Yan I Déwa nyak ajak beli, orang nyak. Yan I Déwa sing nyak ajak beli, orang nyak. Bang nyak. Orang kayun. Beli. Dong bongol menawi karnan beliné. Sapunapi baos titiangé sané wau. Nggih. Yadiastun ping tiga ping pat beli mabaos. Cutet titiang ten prasida pacang nanginin kayun beliné. Merabi salah. Nah, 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 nah. Welang ajak mémén né. Nah, tuh. Jadi gini. Nggih. Adi. Mirib adi sing nawang. Ada di gumi ini ané madan cinta buta. Jadi kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, tidak perlu mengatakan apa-apa. Nah. Karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Nah. Cinta ditolak. Benar, boleh. Aduh, aduh, mati aja, tiang aja begini. Éh, kéweh né. Éh. Yén sing kéto mirib kéngkén penading gelah. Né ada pralatu lirang. Apa sih? Mau lirang. Sampunang sumaya. Diastun titiang pinaka caru, yén sampun dumadak saking kita pacang. Amin. Titiang dumadak saking. Kéweh, kéweh né, kéweh, kéweh. Saya ada kéngkén loh. Nih, semakin kéweh né. Adi ya. Ané seumuran dah, bro. Kan biasa. Saya sebagai kaum muda kalah nih. Tenang, tenang, tenang. Tenang. Tenang, aduh, titiang. Tenang, tenang, ya. Siapa aku titiang, cicak mana seumuran jaget titiang. Wah, tenang, aku mengajak preman. Preman, eh. Preman. Preman dan cicing. Tenang, eh. Tawang dong. Dados nyugaden jagat. Kurang jero. Muani orang banci. Yang muani kerasang dia memunyi. Iya. Kalau agak dewa dia ngajar aku. Duaning rumasa titiang. Titiang puniki gumanti. Apa itu? Aduh. Ngayah. Adi jak kéné-kéné tepuk dini. Oke, oke. Raja, masak raja, entungang panjak mara gitu. Wah, ini lengah ya. Wibawa raja ini. Kalah raja. Hei! Jeg nyicing singal ci. Oh. Tuh, tuh, tuh. Sugra, sugra. Ini masih sugra. Mabat, jangan pulah, jangan. Hei! Jeg nyicing singal ci. Sing marasa kén paukudan ciné, sését pas ranting, daki cuil, bani cai malasan anaké buka gelah. Cuil. Wah. Nyén kadén. Akéh panongo Cokor Déwa gumanti nyaca nang padéwékan. Jelema cicing. Yukti gumanti akéh keturunan titiang Ratu Agung. Kémaon, yén inggih keturunan titiang, ketametan titiang, gumantiné budi anggén titiang ngesehin, ngengkebang keturunan titiang. Kémaon. Wah, ingat, wah, ingat, Mama. Yén rasa yang titiang dados singsal perlu Cokor Déwa. Dija singsal gelahé? Palungguh Cokor Déwa gumanti pinaka Sang Maura. Pinaka putran tedung jagat. Wibuh arta, wibuh brana. Kémaon. Dong ulian alih anak luh aukud, ulian memaksa, mrakosa, ikan api, menawi pemuda, ajah-ajah dumadi ajah Palungguh Cokor Déwa. Wah, ada baru belum. Sakal memaksa, Bang Ci. Ulian sing nyak, yang banyak, kena maksa. Baru kanu gelah ngomong gitu. Harus. Hei! Ci sing nawang ngomong ngajak nyén. Nah. Sik awageng ci ngapuakang bungut ci. Né raja Inan Sugih, hé. Inan bagus, hé. Inan bagus, hé. Inan maling né. Inan cuy ngepet. Nah, ini jangan harus kini merasa, tapi ini gumanti kangen contoh, kangen kesudahan antuk i panjak. Patut tidak laksana kesudahan. Hé, sida panjak. Nista gama dusun keleh. Parfum gil, parfum jik, getepu gitu. Nyak aja. Ngaji mapitutur, tawang nyento. Gelah nu semeton jatuh, ci adi panjak, bani ngapak-ngapak malasan gelah ajak semeton gelah. Kéné gunan panjak ini. Cutak negeri curang nyi. Mai. Dilawan. Ayun Palungguh Cokor Déwa. Dilawan, deh. Dilawan, deh. Nah. Juru mekacet. Pemargi, deh. Palungguh Cokor Déwa saking kauti dan saking angin. Gumantiné tan sida pasti lakar mencukukan. Oh, yang gelah uli kangin, ya uli kauh. Yang gelah uli kauh, ya uli kangin. Kan kangin kauh dini, mai, Bang. Jelas. Hah? Jelas. Hah, jelas. Wah, kagak tahu. Yang kangin kauh, kauh. Kangin kauh. Jelas, Eh, adi jang marembug né. Apa karembugan? Sing pragat beli sambilan né. Baik. Ci muani. Gelah muani. Ané nyembohang titiang los sira. Ah. Ané ngorang ci nak lo tu tawang ci. Nggih. Bikas ci, bikas demen ikut campur urusan rumah tangga. Pas. Tegulang jawab kamu campur ané. Ini harus seken preman. Tuh, yang, yang. Yén né gumanti nelakan mindén madan gumi. Ayo. Yastun titiang pinaka kebak ini dadi caru. Ini ya, ya, ya. Ini berat, berat aku itu nih. Ah, ini apa? Apa orang cai? Hah? Kenapa sih ngomong kabuak kena bungut ini sih? Eh. Ci, nyén ci, nak kudu madé nyén ci. Kang sing peduli. Jalan, ci muani, cang muani, sambung kancoté. Tolih. Yang né mana makan ci. Betul, bungkung. Betul, cak bungkung. Eh, iya, iya. Apa kita kan polisi ngerti? Jadi dengan bang, ada mau gelak sama kami. Hukum punya hukum. Nah, ini betul dagang punggung. Ini dagang punggung. Oh, dagang punggung di Bandung nih. Benar. Eh, dagang punggung, orang dagang punggung di Bandung ini. Eh, kawan lu ngomong gitu. Uliané sing ngelah. Orang liu zaman jani ilmu iri. Mara nak bagus, makin aja dia iri ke guru. Tegare, tegare ada kata-kata, ben banget sih. Aduh. Bang sepalan. Eh, dah lu. Coba sini, ada yang rumah. Ada yang rumah. Oh, Bang Jentang. Yo, sing apa keris? Oh, ada sing apa keris? Mana dia? Si Jab lemu sepanan, yo sing apa keris? Apa Jab? Bang, bang, apa sing apa keris? Yo, ayo. Iya. Besik-besik. Kenapa gelah gitu? Tapi. Mahal tuh. Udah mau ngeguyang besok ya. Orang ini teman kesulian. Nyeng lah nih. Lu pas jujur gitu, pas jeblak. Pas jujur tuh. Gelainan sugih ke bensin metakon. Bercanda orang ini. Oh, sugih, waduh. Udah milih deh. Sampai songket ini. Sawang nih, ini dong. Sawang nih. Nyén, Cok. Ada nih. Jalan. Sambung kaju deh. Yang lawan lu. Ah, beli. Prasida masuk orang semeton gelah ané uli rauh kemari. Yén sing kéto mirib kénkén penadin gelah pribadi. Gumanti menawi puniki sampun Madé sira titiang pacang ngasorangipun. Suksma pesan gelah. Beli Madé, né mara beli titah gelah ngalih bunga, men kénkén suba beli maan bunga né miik beli Madé. Sampun pangapti Prabu Cokor Déwa. Yén kéto beli, lautang jani payas, gelah beli Madé. Titiang ngrias Prabu Cokor Déwa. Iya, yén kau kanugrah, lautang deh, boleh nang deh kopi malu. Duh, demen. Yéning suba sangkaning gelah. Sing nyanan sing bakal jejeh. Aku ben dini dudiana sing ada. Lautang di mana? Yén kadi punika pangapti Prabu Cokor Déwa. Lautang di mana? Ini payas. Baru cai. Mula kok kéné ajar-ajaran yang mau besok ini cai. Paman Agung. Nang adai-adai malu paman. Da paman Brahmantya kapining Beli Madé Umbara. Adané té bani nyumpangin gelah, mula sangkaning gelah ané nitah. Ratu Déwagung, yén niki kantos cingakné beli panjang. Udah pira si panjang. Satmaka ngranang pori barang di dukura ibu di mana. Paman, dongén paman mayang-mayang Beli Madé Umbara, paman. Umbara cai. Nawang cai ané madan barongan. Gumanti titiang parekan, gumanti setiap sanang napi gumanti titah titiang. Inggih. Sakineh ban titah. Kénkén titah Ida Anak Agung kéto jangan cai kéto. Antosnya. Ampura nuwun. Ring dija menawi wang titiang ngaturang ayah ngriki. Mangda janten tiwas lawan Patih. Nawang kali né madan sor singgih. Nawang linggih manut genah. Cai parekan panjak di betih tongos kayuné, kemudian nebak duur Ida Anak Istri. Napi iwang titiang? Pelih. Purun titiang malaksanakan punika, gumanti saking titah Ida, wikasan Ida pinaka titah, titah, titah. Né titah Bapa Patih Amangkubumi. Déwi Nipul Amah. Gusti. Napi to Gusti sejati? Titiang puniki wantah manusa. Yén kadi rasa puniki, gumanti sato beburon gumanti niki prasida. Pacang neda carang japa niki, napi malih sikian titiang rupa manusa. Yén Gusti wantah ledang sikian titiang, sampunang kayun titiang. Nasi titiang. Lebihan tutur, petani telan, lukit tutur. Paman, Paman. Paman Agung. Nang nawang saya diberikan madan kesatuan parekan. Lagu istri. Begitu, bukan model. Yén tan pada mati tiang-tiang pada puniki. Nintang madué kedah tiang yang ada di belakang. Wah, saya pada. Hei. Kén beli dini né. Né tetamanan ngudiang beli apa lé mai ka taman. Yén sing mula nglaksanang beli jelék, ngudiang ada dadi patih mai ka taman. Tiang matakon kén beli, ija sesana dadi patih, yén patih kanti ka taman, sawiréh suba ada pangayah, cara ia I Madé Umbara, ané wenang bakal ngresik ka taman, apa alih beli mai, né laksanan beli né, né bebeneh beli cara dija aban beli mai. Siap, siap. Nawang saya madan sesanan parekan. Dempuk kéné-kéné, buru-buru panca ini. Ané jani saja. Duur Ida Déwa Agung Istri nunggakin pianak cainé. Oh, kena cainé, bin mani pang angkap lawang Ida Déwa Agung Istri nunggakin dah, oh. Oké, kén to. Pan masa I Madé pelih malaksana ngaturang pangubakti ring Ida Déwa Agung Istri kéto. Yadiastun kéto yén beli rumasa dadi pangabih, adéng-adéng malaksana. Ada minakadi wicara, Ida Anaké Agung, Ida Déwa Agung Lingsir tunasin penepas, yén kénkén apa penepas Idané, to tunas, da beli nganggo krita padidi, da nganggo pedang padidi. Aduh, bicara apa? Aji. Mami kamu berat. Puri kebiayuh dah. Bilang ada. Nang matur Pak Wénten titiang malaksana kadi sapuniki. Mayang-mayang ipun, Pak. Mayang-mayang iki, Pak. Duh. Iya, Pak, purun nungkak duur Ida Déwa Agung Istri ring dijane kagak. Rerat kuyuhan Pulungan Cokor Déwa, wit laksana, Pak. Yuktené sané wau, titiang sané iwang. Titiang yuktené sané nitah ipun I Madé Umbara. Cening ané nitah. Sané prasida ngaturang mayah, mayah sing titiang, titiang Aji. Titiang yukti sané iwang. Sampunang Aji mangapti duka ring I Madé. Durusang titiang mungkin Aji. Pangga titiang mangkin. Ratu Agung, sampunang nika banget pikayun Palungguh Cokor Déwa. Yén niki bagian Palungguh Ratu. Menurut wibawa Luh Sumario. Wéh, Madé. Pas kaliwat pandasan. Serasa cai sing matolihan kapining. Bani cai malaksana begitu satmaka ngrenang kawibawaan. Sing ngelasesana cai pembarekan. Kawung titiang matur ring anggan Déwa. Réning kadi prasangga purun pada kaderé ngaturang ayah ring Ida Déwagung Istri. Réning titiang rumasa titiang ngaturang ipun kadi mangkin titiang lungsur pangrena sinampura. Iwang ipun mangké titiang lungsur. Ngaturang ayah kéto. Mirip buangan. Ayah-ayahan buangan gaé mirip ini. Sampun, Aji. Tapi Yén kéné cara cai anu. Kang pada Aji. Melaksana kang pelih sudanta nunas sampura. Ya cutet di tanah pidana, kami utara ratu. Nah, cara atur. Hah? Apa nanom natat baik tu? Nunas lungsuran. Nglanturang urip di mati. Rasa sing lasesana. Rasa sing belut pun cai urip jalan. Jadi kan enggak? Apan Madé ngaturang baik ka puri. Jelas. Jani, Anom, Gumanti. Kita anak itu lah mati yang pesan ini. Ya, patut. Patut. Ya, mati. Mati. Rasa sing yang linggih adi. Bang sing kasinengguh istri jani. Telah. Itu anak aku betul melaksana. Di kuda lah katanya kau bilang banyak. Woi. Sampun wiwilang saking tambah mati. Mati kesanget upari sesel kapining déwék. Rumasa bena kapining déwék. Yén bena alis jani bena suba padan tua. Kéwala pitanak kain waktu. Dadi anak truna kénkén pidabdab dadi ratu. Nah, kéwala yadi astu. Lemah bakal sangat peseseman. Tingkah bapa dadi patih yén dadi bapa pangraosan dadi bapa-bapa ini kita. Urip matiné pang bapa yén dadi penukar. Aku maperan begitu. Réning bapa nak wahak kejep idup bapa ning mriki. Kéwala yén mati mulia, sedeng dané bakal laksanaan mati, sedeng bakal. Kirtian mati dini di bumi. Sampunang kula matur. Yukti dong pangkili. Kiwangan. Kemawinan. Ida Déwa Agung Ningsih. Lumargiang. Mangdané titiang. Dumaji titiang. Duaning titiang rumasa. Tan Raos matiné suba kapineh kantena. Kéwala di tambangan jani. Setondén bena bakal ngisi urip matiné mengalih tongos ning tama. Lan malu keparang kepatikan. Nunas ica bena. Kaukin masih nyaman malih. Itulah lawan urip panganda wajah bena matimbang rasa. Nutur kapitresnan matiné. Apa mirip suku namanya? Pelih kena malaksana, pelih pang mati malaksana. Pekawinan itu waktu Brahman tiang tapi dewek mati lanjut. Datang tulang lalu sekarang kematian. Datang. Kenapa pada beli? Beli parekan yang beli. Sing saman bos. Yén gawan kita menekan yang beli. Ida nandur dewekan titiang. Mula gumanti ida ané antes ngepet pati. Ané kenehang beli sih, aduh. Yang medugdug-dugdug. Sebab nasib beliné kelawan Madé ajak lu sing tahu nemu né makan bahagia. Aduh, dogén dukitané ané lakon bukan. Miripné gumanti désa cita karmantinya. Mirip sisi betul cari mani. Gumanti jani. Sing sadar mati kau itu. Tuaning sing ada lengkeke. Manuk daging satu teng anu palu tang tenang satu tang. Kan dalam tang. Ibu. Ring cicing menawi ibu. Menawi titiang sane mangkin mangkin galah titiang pacang maturang titiang nuntukang tresnan titiang. Santos titiang raos. Pengidih titiang. Tulus saking batin banget. Sakéwala kéné, Dé. Di subane gelah mati. Oh. Lautan. Saya terus sendiri. Matur sang guru pengabdi, Pak. Ini Paman Dewa. Kemudian saking dumun Palungguh Cokor Déwa, ngangkenin anggan Palungguh Cokor Déwa. Putran Sang Nata Ratu. Dan mangkin kadi sapuniki titiang sampun mulih, itu kan titiang matur. Miripné gumanti suba pedoman, Pak. Jadi, apa silakan, Pak. Setiap itu dalam Nggih, nggih, sapunika, nggih. Napi kenados titiang pateh, Pak. Déwa, Déwa Parang. Ya, ini pasal takut kapining Yayati Sirawana. Nih, udah tenang dulu kantin Déwa nih. Wong sing mirewa kan dulu. Mirip. Déwa sing muni wara. Ri kalaning ngaku-ngaku putra. Dadi angasen mati kuwi. Memekas. Ri kalaning Déwa kemasang padane putra mati di tengah-tengah Déwa. Ya. Yopo tak temu ayu yang mesrana sarwana. Niatku, katamu dengan ayu yang mesrana sarwana. Ya, pemekas. Mula patut Déwa bakal marasa yohanane wara bari kanangka. Nih, mekas. Niada pusaka. Gumanti panganan jagat Semara Dwi. Ana titi pustaka keris. Maurang Taru Nagasari. Iya, kautaman Nagasari. Sahanane jin setan. Ngalap kasur kuwi. Aku kuwi. Ayo kawisayan sira. Ratu Nurang. Patut dewa bakal muter. Datang, jalan lagi kuwi. Wah, tinggal di mana? Dan Pati Winupura tanpa bala wénten iriki ring tepi siring jagat. Keni, keni, antuk Cokor I Déwa ngélingin titiang. Keni. Samadika. Napi ruruh Palungguh Cokor I Déwa? Napi rereh Palungguh Cokor I Déwa? Ngantos ka tepi siring maraga kadi mangkin tanpa wénten mairingan bala panjak, yata panyeroan puri duwé. wénten. Langsung. Ada kami mai ka tengahing alas, begitu masih paman, pada pulang paman kemari. Ida Yanak matilar saking puri. Oh. Minab pateh ilikita sami ngibanin Palungguh Cokor Déwa kalawan déwék titiang. Mangdané Palungguh Cokor Déwa pawigah. Putra duwé Ida Dwagung Putra drika saking Semara. Keponakan gelah. Mamargi maboros ngantos mangkin nénten wénten gatra. Nénten mawali mrika ka puri Semara Dwipa. Nika té mawinan titiang ngetut uri pamargan Ida. Yén gumanti sapunika pikayun Palungguh Cokor Déwa, ngiring titiang taler jagi matur Ida Dané. Maka cutet titih bapa ring pandéné muka jani. Apan bapa rumasa kapining déwék dadi patih. Kénkén pamutus Ida Dané Agung. Mula tuané bakal laksanaan bapa biasa dirasa déwa bapa laksana. Napi malih gumanti pacang jantos gumanti. Silakan titiang déwékan titiang. Mancai tulak lawan gulih kénkén ngiring pada pabesen kapining mati. Duaning Palungguh Gusti wénten titah kadi sapunika, napi malih baosan. Yén sampun panumaya, diastun magedong batu, mati taler. Yén suba kita mancai tulak aku. Gusti Patih, yén kamanah antuk titiang, titiang menemu ajak telu, angganing kadi sepide, mati, mati bareng, puun, puun bareng, titiang cutet jeg milu mati. Matiang titiang. Kéwala kéné. Pan pangandikan Ida Anak Agung nak mati duén kok kita. Dapat Ida Anak Agung. Nah, lan jani kéné apa dia berjalan. Lan jani lanturan berjalan dengan itu mau sami utama. Malah berjalan mati. Inggih. Nah, deh, tahu, tahu, deh. Baik, deh, baik, deh. Ada pemesan bener, Winaksi. Yén peh prade mati, suba lantas ngemasin mati. Yén sing maan mati, tongos ané ngelah, tongos bapa nujuang di Gusti Swarga. Rumasatné agon bapa mukelin mati, apan mati ada. Muka jani nak bapa ané nuju. Luwihan yén pianak palu patut kasihan bapa. Gusti, sampun maosang kadi punika. Indik pasuécan Gusti ketiban padéwékan titiang. Gumanti susul titiang ring papan titiang. Mangda nénten Gusti, kénten kita. Ada masih. Kamu pada diri apa diri? Ada diri. Mangga, mangga. Nih, aksaman bapa di. Ulian bapa rasa dadi patih, kapan patih yang ulun. Sangkan. Sahananing bakti ring Ida Hyang Ida Napi Agung. Bakti kapining panjak, madana kapining nyama braya. Di tamengan buka jani, mati da salah kampid kapining beneran. Yén asapunika pramargian Ida Napi Lingsir. Adi rasa picané sané kantun dados macin punika gumanti antuk Ida Napi Lingsir. Cekak manah titiang arep. Yéning saja kedap keneh pamané, bakal ngamatiang Ida Madé Umar. Gelah maluan matiang paman. Sekonén paman bakal manjur urip Ida Madé Umar. Gelah maluan matiang paman. Yén dados sampun, sampunang mawacana kadi asapunika. Réning titiang rumasa, pati mangkin dados pangabih-abih. Maka titiang jaga matiang ipun pada tangané. Lédang, lédang. Yolas, yo paman, yo paman mati. Saya. Dong tekané tekuk jadi bongkot itu. Dong dayané, daya paklik, tunan di balang sama, tai. Kematian mukut sini, dah. Mirip buangan kesugihan di dalam kematian itu. Sehingga kematian penak sih. Wéh, adén-adén. Beli dadi pangabih, di tambengan buka jani ngelah di dané madan pangrasa. Tan guna cara nulungin umah pun. Raos beliné kénkén cara danyuh, nyuriahin ibu beli kadi rasa. Oh, né né madan ngalih, dané madan cara raos beli tidak. Né né madan kala karma, ngalih buah mara malaksana, kéto nyak belié. Oh, kepineh panjang nom jani. Jiwakang mangkin. Napi? Sambian tiang. Oh, ini titiang. Pesan lah, no. Pesan kan dua kapilan. Oh, ya. Tutan agung macam. Haji. Pangeran, iya, iya. Urusan kematian, ya, iya. Yéning kadang kayun ajiné mangda ipun para kami ring Madé, para Badem. Sedereng mademang ipun titiang nuwun pademang. Siap! Aduh, Bapa. Sampun puput bebaosan luhur déwa. Mana patut yang mati, cici, Nah, kénkén ini. Riki Palungguh Cokor I Déwa meneng, nénten wénten gatra, mrika ka jagat duwé sapunapi. Ngiring Paman sebenarnya. Sekedar gelah ring puri gumanti ini tatkala boros. Tatkala boros. Bojog pisan. Istiqlal akan mana? Bojog. Tan samandana ada angin ngiris mawinan. Pas nénten wénten gatra, napi malih utusan mrika ka puri duwé. Niki aket titiang. Niki daweg-daweg titiang. Marasa rumasa titiang puniki beli werda. Niki kawéntenan ané duduk, ané angken titiang pianak, kasujatian Ida. Sing ada lén ngénten, oh. Mula tuah Ida Sang Putra, mawit saking. Jadi wajah. Ada pakai sing bangka. Jadi jangan. Pesan itu, lo. Yang pesan itu, yang makan, yang makan. Ayo, Barang. Kénkén ya cara daratan sing manggapan déwék ciné niki. Kénkén to. Sing nyak bareng kéto. Inget cai uling pidan. Uli dija sujatiné déwék ciné. Makaad uli Semara Dwipa, mun patih. Maan tegak Patih Agung ditu. Disubané maan tegak maseka. Mabesikan keneh ciné ajak Agung di ditu di Kemang. Pepetel kaki, patuh itu kejadian, no. Langit-langit. Jalani gawe aja ayu, kowe inget bisa, yén mula jelék, sinah jelék, bakal temuang. Petel kaki. Nama tuh, Pak? Pang sumakan anak buah kebelah. Nyén Bapa Sujati? Nyén Bapa? Ida boya wénten kios. Wantah keponakan Palungguh Cokor Déwa mawit saking Semara Dwipa. Sampunang punika bangunan. Yén nénten mawiwitan saking pakapan titiang prasida kacunduk kalawan sakti. Nih, ané pinih utama. Jingah Déwa. Né tuah pusaka duén puri né Déwa né di Semara Dwipa. Sané maurangka Bantar Naga Sari. Né tuah pacang ngleboni sangkaning Boma Angkara nyatu dini di gumi. Cening mula sempat sané ngrasa. Ingat, masuk.